Un felis mainta, bon bini na otro edicion di Nos Mainta. Nos ta awe djabièrnè, danki Dios ta djabièrnè, nos ta 7 di juni. Den nomber di Smith and Dollars Coffee nos ta brinda hunto cu bo, coleganan Xiomara y tambe na bo Andrew, un felis fin di siman na cada un di boso, colega. Felis mainta na cada un di boso na colega Andrew tambe. Manera semper mi ta bisa, bisa Papa Dios danki, ta un otro dia bahaya di regalo y manera semper nos ta bay pidi Papa Dios pa e miho di e dia di awe. Andrew, felis mainta. Felis mainta coleganan, felis mainta na tur televidente, pabia na tur esnan cu ta cumpliendo aña awe 7 di juni riba un djabièrnè. Un miho manera pa celebra bo birthday ta awe, dus celebr'e en grande, djaluna bo ta bek na trabou, dus ya esnan cu ta traha djaluna pa djabièrnè anto, si bo ta traha mañan bay poco poco, bo mesa y goza sanamente na cas e ora y esnan cu ta subi caya mas cu claro semper nos ta pidi pa si bo ta bebe no stuur y si bo ta stuur no bebe. Ta facil, of bo ta busca bo amigo. Didi. Didi. Kla. Kla. E ora ei bo no di preocupa bo. Mesun bon cu bo ta planeando for di awe mainta. Unda tur bo ruta ta bay ta di paranda, no navideño, pero paranda di juni. Bo por planea tambe di biaha, ken ta core auto pa bo. Corda Esaki cu ta nos ke paranda evita. pre-navideño, mitad di aña. Si. Esaki ta manera pre-celebration. Si, pre. Pero Bo sa. mes cu nan planea pa bay sali, bo tin cu planea ken ta core auto. Si, Boso, exactamente. boso sa cu manera semper. Pronto, pronto, papiando di bario, djis nos papia di mas bario, pero pronto e bario ku ta bai bira un distrikto, pronto distrikto Piedra Plat Insisti. ta di selebrashon, aunke mi no ta team di Britania, pero mi si manda palabra di pabien na Britania ku a titulá kampion djaranson ultimo. Anto awor nos tin mas motibo pa bira ora bario. bo bai ku bo programa. Pa cuminsa na insisti cu Piedra Plat tin cu bira un districto pasobra nos tin hasta campeon den futbol. Bo sa, mi ta ta pensa cu lo bo bay bisa algo asina. Bo ta ta sa. Sí, sí, sí. Ya caba nos ta trahando riba ken ta e, anos si ta trahando riba hasta ken ta bay ta e prome dirigente dje bario, dje districto. No bisa mi cu ta bo mes. Sí. No, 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 no. Esei sí no. Mi no tin Papiando tempo de pa esei. esei, por cierto, awenochi tin e presentacion, awenochi shetor, tin un esun cu no mir'é ainda, awenochi tin oportunidad pa bole wak den nos bario, e di dos season, e di dos temporada cu un programa completamente traha y hosted by Xiomara cu ta haciendo hunto cu Muller henter e investigacion rond esaki. Un pabien na e tremendo programa aki. No, nos ta hopi orguyoso y contento di e programa aki. E ta haci nos tur como ta biba riba e pida baranca aki orguyoso. Ora cu no solamente manera mi a yega e menciona, nos ta presenta investigacionnan nobo, resultadonan nobo, cu por cierto, lamentablemente te ainda e resultadonan nobo den historia no a bay scol. Pasobra tin bukinan geprint, por ehempel, pa scolnan basico di un chispa di tempo, pero esakinan no a worde update, pasobra den e tijdstip den historia ta cay un cambio. Anto tur esaki mucho mas den nos bario ta presenta, mas tambe nos hendenan, nos hopi, nos tin hopi hendenan icono, nos tin hopi lugarnan cu a a make history, anto tur esakinan nos ta haciele cu e idea tambe Ivan, no solamente Andrew e ta keda pa Telearuba, pero e idea ta tambe cu esaki ta bay pa tur scolnan y tambe pronto e lo ta na nivel internacional cu subtitulo na ingles. E na scolnan hopi bes esaki ta ta yuda hopi tambe pasobra manera nos sa na scolnan hopi bes E maestronan ta usa, nos tur conoce e parti aki di Jeugdjournaal di NOS mes. Hopi scol ta usa e noticia aki pa muchanan den un forma diferente wak noticia. Entre otro mi yunan mes ta haci esaki. Y den e forma aki tambe cu e programa aki nan lo por conoce mas di nos mesun isla. Esaki ta e iniciativa, tremendo iniciativa cu bosnan a bin cune y mas cu claro tambe pa incorpora ata Caminda cu ta buta subtitulo ta pa esnan cu ta bishita nos isla tambe sa mas di Aruba. Pa ban bisa ora nan ta pasando den bo bario di Savaneta nan sa cu nan no ta djis pasando riba un hoofdweg anto yega bayendo direccion Baby Beach. Nan ta pasando den un area caminda cu Cu tin su historia. Cu tin su historia. Anto esey mi ta kere ta hopi bon tambe conhuntamente cu ata pa trece esaki den un forma hopi mas Kòrda pasobra nan tambe kier tende kon nos ta papia nos lenguahe, ante subtítulo ta bai hasié diferente. Keme nan ta wak i lesa bou e ora. I durante ku nos ta ta hasi grabashonnan na diferente dus locations, nos ta hasi esei, no den un ofisina sintá, nos ta topa ku hopi tour guidesnan. Anto ora mi ta konta nan un poko di tur loke nos a bin hasi i nan so kaba, nan a bin tres turista, nan mes nos da. Anto nan ta bisa mi, ey ken por duna nos e tours nan ki paso Bo ta mira ku nos ku nan mes kier siña mas pa nan pa por nan konta por e presente. bishitantenan, e turistanan. I mi ta bisa nan, bo sa, bo tin ku bai riba YouTube, por sierto riba YouTube bo ta wak e Bo season e season, anterior si. i e season nobo tur e edishonnan ta bai ta kiriba I pronto riba Coleccion dot awe tambe bo lo por bai wak tur e programanan aki i atrobe aksesibel pa tur tur skol. Muchanan ku tin hopi proyektonan, hopi bes nan ta haya sierto opdrachtnan, no solamente pa historia pero tambe den papiamentu. Bo por hasi esaki tambe libremente paso tur nos fuentenan ta fuentenan ku nos ta konfia riba nan, por ehèmpel Archivo Nashonal, Archivo Nashonal. nos tin Museo Arkeológiko nos ta traha estrechamente ku nele, Biblioteka Nashonal nos ta traha estrechamente ku nele, nos ta traha ku historiadó Adi tambe Martes, nos ta traha ku diferente ekspertonan riba tereno. Ke men, no ta kos ku nos tin kontá bo, ta ami. No ta abo ta kontando No. nos, bo ta presentando. Korektamente. Mas ainda bo sa logra haña hendenan ku ainda ta na bida pa duna e storia tempu i den nan tempu. Korekto. Anekdotanan. I esakinan ta kona storianan oral pa nan no bai pèrdí, tambe nos ta dokumentando nan ku esei tambe falta. I por sierto Hulanda resientemente a duna di konosé ku nan kier pusha hopi sèn den e proyektonan aki paso skol, muchanan i un pueblo, un komunidat mester sa di su hendenan. I esei ta hasibo orguyoso pero tambe ta hasiel sumamente atraktivo pa bishitantenan ku nan ta paga asina hopi pa bin Aruba, no ta solamente awor nan kier sa Ey e sunset ki ora e ta baha of e beach, nan ta busca mas cos, nan ke sa mas di Aruba. Claro, y esey ta pa yuda nos. Mi no sa con yama e certificacion cu ata ta duna, Aruba Certification, Aruba Experience, e tin un nomber. Esey lo ta hopi bon pa tambe nan, pasobra e tour guides nan eigenlijk ta wordo certifica cu esaki hopi bes pa nan por duna informacion di Aruba. Dus a base di esaki tambe informacionnan nobo cu ta ser compila No, y loke nan ta haci por ta ser oppervlakkig, no, usa. no ta hopi. No ta hopi di pasobra nan no ta haya esaki, nan ta haya manera un samenvatting di Sí, no, tur. pero loke mi ke men ku tòg Sí. manera algo chikito di kada di kada bario lo ta lo ta lo E ta. produkshonnan ki mes si nan bai wak loke ami a konsehá e tour guidesnan ku a E lo aserká dura mi, pa hopi. si, mi a bisa nan bai wak boso ta wak kada usa, nos a kuminsá den e season anterior na San Nicolas, bin Savaneta, nos ta bayendo Santa Cruz awor aki i asina nos ta bai dal un rònt te I ora unda nos mas? yega nòrt, ainda Piedra Piedra Plat Plat no ta ta, bini ultimo. sí, ora hasi e distrito. Pero e e e seshon di awe anochi ku nos por wak atrobe ta kua bario bo Santo Domingo? Ta di Savaneta. Savaneta. Ta di Savaneta, so Savaneta tin dos parti. Nos a sera e season anterior ku Savaneta un, esaki ta Savaneta dos. I asina nos ta keda bai ku Santa Cruz, manera bo ta bai Den wak un Oranje area, Stad. area, un area of do hon? No, no. Ora nos papia den nos bario eigenlijk ta ful e districto. Ah, oke. Anto e asina nos ta pak an ful e districto. Dus e ta varia. I Santa Cruz tambe ta un area hopi grandi, ke men tambe Sí, lo bin. sí, Ta sí, un sí, area sí, sí, grandísimo. sí. Grandísimo. Nos a kuminsá ku e nòmber Santa Cruz. Di unda e nòmber a bin? Tremendo. Kon e no a haya e nòmber Santa Cruz? Bai na e krus ku bo ta wak Na Serinoca? semper. Korektamente. Esei mi ta Tur kasa. esenan ta related i bo ta bai haya sa dikon e pakiko. Sa tin ora mi ta pensa parokia di Santa Cruz tin e tereno di mas grandi segun mi na Aruba di e parokia. Pa Si loke bo ta wak iglesia si. Paso si bo wak bon nan tin e comienso di e blok di unda tempo nan ya ta luz di trafico awendia ta retonde te na unda ta notario kantoor banda pabou ban e crusa e T-kruising banda di Colegio San Antonio ora bo drenta e caya bay atras ainda tin gebouw di loke ta trata pastorie. Pastorie ta tras. Pastorie ta grandi. Si, e pastorie di di Nan tin Santa Cruz full e pasobra pida San ei. Jose ta parti di su tereno, Maria School tambe, dus e pastorie di Santa Cruz ta echt un Esun di mas hopi grandi. grandi. Si, esun di mas grandi den e e parokianan. Den e parokianan, toh? E ta uno hopi emblematico tambe pa nos pais. Antes, antes nan tabata hasi e famoso Camin di Cruz, nan tabata hopi bai hasi oracion na e stashinan. E stashinan, e denter di e stashinan. E denter di e stashinan, nan tabata hasi Den antes skool nos tin ku bai. I anfiteatro tambe, hopi teatro ku nan ta hasi Serinoca tambe. Pero tur esei, boso tin keda wak den nos bario. Aha ta, awel, kla ta. Den, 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 den Piedra Plata no tin asina hopi historia, pero tin historia pa bo konta. No, Piedra Plata tin hopi P'esei, historia. No, Piedra Plata tin hopi historia. P'esei, p'esei, p'esei. No konta mucho awor. No ta konta mucho di Piedra Tin Plata. hopi historia, hopi historia. Henter e area Santa Cruz, henter e area Tur, ta. full Aruba tin hopi historia. Sigur tin I tin hopi. historia ku hopi hende nunka no hay sa. I tin hopi historia trobe pa nan no bai pèrdí. Nos si ta dokumentá nan. Pa hende por sa. Anto mi ta mi ta convenci cu grandi y chikito ta enjoy wak e documentario aki. Well, y si bo fay'é, atrobe manera Xiomara menciona, si bo perde esaki, e ta hopi mas facil, por ehempel, on demand pa bo persona, bo por subi riba nos YouTube page di Telaruba, bo ta subi skibi Telaruba y asina tambe bo ta skibi den nos bario y bo ta haya esaki tambe riba nos YouTube page caminda e ora bo ta play, pause. Na bo. Na bo gusto. Na bo gusto. Sigur ku si. Trese bo yunan serka, mustra nan, laga nan wak, Si. laga nan siña. Bo mes tin hopi kos pa siña. Tin hopi Nos hende. mes lo siña. Nos Si. mes tin hopi kos pa I tin siña. hopi hende ku a wak e kaba i ta bin bisa mi nan ta hopi great. Di dje mes tambe, por sierto, papia na yunan, nan a saka hopi informashon pa asina nan por usa Ta spreekbeurt. den presentatie-nan. Tantu skol básiko komo sekundario, no? Pasobra esunnan ku ta kies, por ehèmpel, papiamentu, Den esaki bo ta haya pasobra nan ta bisa bo bai den historia di Aruba, anto hasi un presentacion di Aruba na Papiamento. Den corto con larga dura bo? Ta dura bo pa cada episodio manera e bisa? Pa nos investiga? Pa No, investiga. esaki ta Sí, no, lunas. Sí, no, no, pesey, pesey. Nos ta haci el adelanta lunas e ta. Lunas. Lunas. De cierta manera di bo ta preparacion. cuminsa, manera djis pa e televidente tin un idea, Bo ta kuminsá kompilá, bo ta bai, ok, nos ta kis Savaneta, djenan bo ta kis manera, ok, Por kiko. ehèmpel, di komienso di aña kaba nos a start riba den nos bario pa awor aki nos tin edishonnan ki ta going on na televishon. Pasobra kòrda bo nos tin bai filma, nos tin bai edite, nos tin bai buska imágen, tin hopi imágen. Hinka e voice. Loke tambe nos ta hasiendo, Muller ta hasi esaki fantástiko, e ta hinka hopi animation na dje. Sí, no, E ta, e ta duna e E ta duna un potrèt, bida diferente, no? E ta duna e lugá un bida. Entonces Sí. e ta hopi bunita. Haciendo uso di tecnologia Sí. ta e ta trece den un otro forma tambe caminda ke esnan cu ta como televidente bo ta goza di loke bo ta mirando tambe no ta djis algo cu ta wordo No, poni no, no, no. e ta Esaki ta un produccion full diferente y p'esey nos ta hinca hopi hopi tempo den dje, haciele hopi mas moderno, atractivo. Ami ta un fanatico por ehempel di National Geographic, anto mi ta wak masha hopi mes di dje, anto cada rato mi ta bisa mel wak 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 con nan ta haciele? Di e parti historico, anto ken nos tambe Esey yega asina eynan. mes e tin cu bay tambe. Asina ta bay. Tin cu bay. Sigur awor aki nos ta pasa di biaha Sí. pa e parti di. No. No, no, no. E ta Sea bo parti. rason. No, No se pasa pa bo. informativo. Sí, awor ta abo ta bai pa mainta informativo. Laga nos bai di biaha pa e otro banda di e sala, kaminda nos ta bai topa ku Andrew un biaha mas den e parti di nos mainta informativo. Y nos ta duna inicio di bia na mainta informativo. Tiramento di sushi den e damnan ta un problema di tur aña cu diferente organisacion ta purba di atende, pero e comunidad di Aruba no ta coopera. Vocero di Santa Rosa, Randy Maduro, ta elabora riba algun dam cu e organisacion ta haya sushi ainda y ta bira un situacion fastioso pa motibo cu e organisacion tin cu cera e dam pa asina por haci limpieza y esaki ta stroba e cunukeronan di haya awa pa nan cunucu. Randy Maduro ta sigui elabora. Esun di Roya, esun di Hooiberg, cada rato nos tin cu habié pa productornan por yega na dje. Despues di un par di dia habri sushi, nos tin cu bolbe ser'é, bolbe wanta un rato, wak kico ta e otro posibilidadnan. Nos yega di pone avisonan na na e damnan aki y bo mes sa. Atrobe, nos tin cu keda concientisa esnan cu ta tira sushi rond. No tir'é n'e dam. Wak un otro alternativa, bèrdat. Bo no por bai tira e sushi mas direktamente na dòm, kisas lo bo mester bai na un otro kompania, pero no tir'é na e dòm. Buska un otro manera pa bo sali for di bo shushi i atrobe na momento ku nos konstatá esakinan, nos tin personalnan di nos koleganan ku ta perkurá pa nos heavy equipment, nos bobcat bai hasi limpi I purba nan mantené mas limpi posibel. I atrobe, no lubidá, nos ta bai drenta tòg den un temporada di horkan, temporada di kaminda ku yobidanan ta bai ta ta kuminsá. Nos ta nos ta konsehá tambe atrobe, si bo tin un manera di kolektá e awa aki pa bo por baha bo gastu un tiki na kas, purba na kolekt'é, buska barí, buska tankinan blanko di e mil liter ei pone. Invertí un tiki den un goot pa bo por tin un kolektá e awa aki i yuda bo mesa. Bo tin un par di fruta, bèrdura plantá, esaki ta yuda bo tambe baha bo gasto di meter di awa di web pa fin di luna. I atrobe konsientisando nan pa invertí un tiki den un goot, den un regenbak, si bo tin ta mihó, òf e tankinan blanku òf barí pa asina bo por kolektá e awa aki. Bo sa, nos a buska diferente tòg alternativa i tòg nos ta nos ta bezig ainda si pa mira kiko lo ta e mihor manera, pero atrobe ta personanan mester ta mas konsiente di no bai tira e sushi na e dam. I atrobe e damnan ku ta bashí Nos tin ku ward'é seka tòg, pasobra ora ku e tin e lodo den e fondo, atrobe nos no por bai hasié limpi pa e por kèchi mas awa. Nos tin ku warda ful e lodo aki seka pa nos por bai ku nos heavy equipment saka e santu, saka sushi, Hasi un manera ku e ta kolektá mas awa posibel i asina strobe pone den funshon pa na momento ku nos tin e temporada di mas yobida pa esaki por catch mas awa. Resientemente Reina Beatrix School a forma parti di un training intensivo pa asina komo dosentenan por sa kon nan por tene kuenta i adaptá nan lèsnan pa mucha ku tin un limitashon visual. E dosentenan a ehersé diferente aktividat ku wowonan tapá pa asina por sinti e retonan ku un mucha ku limitashon visual ta pasa den oranan di skol. Kabesante di Reina Beatrix School, Rosalinda Granger i ambulante onderwijskundige begeleider di FAVI, Meredith Farouk Laclay, ta elaborá mas riba e training aki. Nos a siña masha hopi mes. Bo ta siña pasobra e cosa e muchanan kita den cierto klas, pero nan lo pasa den man di otro juffrouwnan. Anto e tata hopi conmovedor, mi tin cu bisa berdad, pasobra nos a bin comprende hopi mas miho kiko e muchanan ta sinti, dor di kiko nan ta bai. Nos ta bisti e brilnan, si nan ta bisa ku un mucha ta visueel gehandicapt, oké, het heeft e no por wak bon, pero bo no sa precies kiko e ta. Bo ta bisti e bril, anto bo no por kere den kiko e mucha ta pasando, anto esei ta hasi ku e ora ei komo kabesante, komo meneer of juffrouw di klas, nan tin un kos ku ta bisa eigenlijk ku bo ta komprendé mi ora bo ta pará den mi sapato. Anto esei en bèrdat ta algu ku nos a wak awe. Meneer, nan no tine fásil at all. E kos ta ku e muchanan ki m'a wak M'a komprondé awor ku nan tin un sort di forsa den nan ku eigenlijk nan mes ta adaptá na nan sirkunstansianan, na nan omgeving. Anto e ora ei bo ta bisa i nos ta keha pa e kos di mas chikito, siendo e muchanan aki nan mes ta Ta yuda nan mes, no? Dus e ta algo hopi, hopi bon. Mirando di e kaso aki ta trata di Skol Reina Beatrix ku aktualmente tin dos kliente di nos serka nan i awe mainta eigenlijk ta un dia di estudio pa nan pues tur e maestronan ta na FAVE aktualmente pa asina nos splika splika nan tur e problema di bista nan ku tini pero kiko ta e sintomanan kon nan ta rekonosé pero muy importante pa sa kon pa adaptá i Integrá e mucha den klas pa asina e por funshoná sin problema den klas. Si awe nan a haya un manera un potpourri, nan a haya tanto experiencia como slechtziend, pero tambe como den caso sin bista, y locual cu nan a practica awe, nan ta bezig ta haciendo diferente tarea, entre otro matematica, awor cu nos a cabi conta storia, y sin mira nan mester purba haci locual cu ami ta haciendo, un djis aki nan tin cu bay pinta sin mira, Kende bai tin diferente tarea. Awor aki aktualmente kada grupo a haya un tarea, unda un ta bezig ku aardrijkskunde, kon nan ta bai adaptá pa e mucha, otro ta bezig ku pintamentu, otro ta bezig ku rekenen i otro ta bezig ku otro tareanan. Pero awor aki toevallig nos a kuminsá mainta hopi teoria pa rekonosé kiko bo por hasi, pero awor aki nan ta bai na un forma kreativo kon nan por apliká e konosementu ku nan haya di mainta shete ora i mei ku nan ta kinanan. Awor nan ta yega na e momento ku nan ta bai evaluá nan mes si nan ta kapabel pa Traha den e mundo e forma ku e muchanan aki, teniendo nan kuenta ku nan nan nesesidat. Durante konferensia di prensa a informá ku Sentro Kibrahacha a keda nominá pa Oranje Fonds e premio Appeltje van Oranje, komo tambe pa e premio di Long Table di Renaissance Wind Creek. Lucia Hoek di Sentro Kibrahacha a komentá ku e premionan aki ta hopi importante pa e fundashon. Ademas, el a informá ku dia sinku di yüli nan lo tin un rifa ku nuebe premio atraktivo i lo tin un kosto di djes florin pa karchi. Lucia Hoek ta elabora mas. Aña aki Kibrahacha a wòrdu nominá dos kaminda, ku ta e Oranje Fonds di Hulanda pa e Appeltje van Oranje i tambe pa e Long Table di Renaissance Wind Creek Aruba. Sigur ku nos ta hopi agradesí di a kai den e nominashon i awor nos ke bai traha duru pa nos por yega. Promé k'esei nos tin ku pasa via Kòrsou promé Bole hasi nos presentashon di nos proyekto i despues pa nos bai, si nos pasa pa e di dos ronda, pa nos bai Hulanda pa e premio grandi. Manera Kibrahacha tur aña tin su rifa i e aña aki tambe nos tinele. Aña pasá el a bai un tiki mas lat den aña, pero e aña aki si nos tinele na tempo. Entonces e ta bai ta dia sinku di yüli ku nuebe premio super atraktivo. Dus e ta solamente dies florin pa number i e ta bai via tómbola. Dus nos apelashon tambe ta bai pafó na komunidat si bo ta kier yuda nos adulto mayornan pasobra tur e plaka ta bai bèk pa nan. Pasa serka nos kumpra tickets i tin hopi negoshinan, instansianan ku tambe a yuda i nos ta hopi agradesido na esei. Mi por bisa tambe e ta bayendo super bon, dus nos ta kasi yegando nos nos meta i esei ta hopi importante. E dia ei nos lo serele tambe ku un fiesta kinan na Kibrahacha pasobra manera tur hende sa Kibrahacha ta sera meskos ku skol. Dus dia sinku nos ta saka nos premionan. I alabes nos ta ser'é ku un fiesta, no di Spula Krijt, pero ku un otro tema i nos ta bai ser'é den bon ambiente. I ku gran entusiasmo e Fundashon Buki di Pret ta informá e lansamentu festivo di edishon number kuatro na Aruba di e popular Buki Gratis di Vakansi pa Mucha. E promé ehemplar a wòrdu entregá ayera mainta dor di atleta arubiano di BMX, esta Shanaya Howell, na Basisschool Graf van Zinzendorf na San Nicolas. Kitty van den Knap, un dje personanan tras di e inisiativa Buki di Pret aki na Aruba, komo tambe kabesante di Skol Graf van Zinzendorf, ta splika un poko mas di e momento ku e muchanan a risibí e edishon nobo aki di Buki Pret. Ja, Boekje di Pret is Aruba is een boekje voor de schoolkinderen van de lagere school op Aruba. We zijn ooit begonnen in 2021. Toen hebben we een boekje gemaakt. Daar deden 36 organisaties aan mee, dus 36 activiteiten. Inmiddels zijn we nu bij het vierde jaar aangekomen. En maken we een boekje met wel 96, dus bijna 100 activiteiten erin. Ja, het is eigenlijk ontstaan. Wij zijn ooit begonnen in Bonaire. Niet ikzelf, maar wel vrienden van mij. Om dit voor elkaar te krijgen. En Bonaire was het een groot succes. En ik ken de mensen die het in Bonaire doen. En die hebben mij gevraagd, wil je dit ook op Aruba doen? En ik vond het zo'n leuk project dat ik dacht, nou, dat wil ik wel proberen. Dus ik heb wat mensen om me heen verzameld. En we zijn begonnen. En inmiddels is het een heel groot succes. En kennen alle kinderen eigenlijk al Boekje di Pret. Dus als we op de scholen komen, dan zijn ze al heel enthousiast. Het zijn voor heel veel gratis activiteiten, want we vinden het vooral belangrijk dat iedereen mee kan doen. Dus dit boekje is ook voor iedereen, het is gratis. Het boekje, de activiteiten kosten soms wat geld, maar van de 96 activiteiten hebben we dit jaar 50 gratis activiteiten. Je moet je vaak wel even reserveren, want je kunt je voorstellen, je kan niet overal naartoe met 1000 kinderen. Dus de plekken zijn soms gelimiteerd, maar we hebben ook wel dingen die heel bijzonder zijn. Hè? Want je kunt bijvoorbeeld in het ziekenhuis een kijkje nemen. Of we hebben dit jaar zelfs dat je naar een cruiseschip kan. Dus dat we daar kunnen kijken en de kinderen daar kunnen zien hoe een cruiseschip werkt. Er zijn natuurlijk allerlei sporten. Je kan naar verschillende musea. Daar worden ook activiteiten gedaan. Alles staat in het boekje, dus daar wil ik naar verwijzen. En ik wil iedereen oproepen om er naartoe te gaan. En ook kinderen in de buurt mee te nemen die misschien geen vervoer hebben of waarvan de ouders werken. Dan kunnen we in ieder geval wel zorgen dat zoveel mogelijk kinderen een leuke zomervakantie hebben. Awe nos tin Buki di Pret presente. E muchanan a cabi ricibi nan Buki di Pret. Y na e momentonan aki mi kier a duna un bunita palabra di gradicimento na Buki di Pret, full e team, pero tambe na Shanaya Howell cu a pitch in mes ora, ora cu nos a tende cu meneer Armando Goedgedrag a haya un blessure, cu e no por a ta presente. Y mi ta hopi contento cu Shanaya Howell a bini, e por a mustra su trikinan akinan pa nos muchanan. Anto esey mi ta aprecia masha hopi mes. Masha danki. Y televidente, pa conclui cu nos mainta informativo, nos ta e pasa pa Ivan pa duna nos locual ta trata e tempo di awe. Nos tempo ta un presentacion di The Specialist. Nan ta situa den Cayena Mall. E informacion cu Major tin valido pa awe djabièrnè shete di juni ta como lo siguiente. Tin dos ola tropical den desaroyo na e parti pabou di islanan Cabo Verde den central di e Lama Atlantico y e di dos ta memey di central Atlantico pariba di e Lama Caribe. Pero poco poco si meneer ta wak riba e pantaya na e momento aki, E gráfiko ku e próksimo shete dianan NOAA no ta spera ningun posibilidat ku lo tin formashon di un depreshon tropikal pa loke ta e área di Karibe. Pa mas informashon di Lama Karibe i nos region lokal, manera ku nos por a wak riba e gráfiko, no tin ningun disturbio di importansia ku lo konta tambe pa nos region. Pero sí mester tene poko kuenta di un ola tropikal ku ta pasando òf ku a pasa den nos region ku lo influensiá nos tempu. Biento pa awe djabièrnè ta varia entre direkshon oost-noordoost, zuid-zuidoost ku. ku forsa di biento entre 31 pa 41 kilometer pa ora i lo keda meskos pa e diadomingo aki. Nos lo sinti durante un ráfaga di biento ku lo por keda te ku 54 kilometer pa ora. Temperatura awe ta varia entre 28 ku 34 grado debí na e biento den e dianan aki ku ta varia di forsa i direkshon i p'e motibu aki lo influensiá di e olanan tropikal tambe ku ta pasando den nos region. Tur esakinan ta hasi ku nos ta sinti un poko mas kalor ku normal. E situashon general, nos no ta spera muchu kambio den nos tempu pa awe i lo keda generalmente seko. Pa esun den mes rosea nos kier a bisa bo ku meteo a señalá ku un ola tropikal a pasa den nos region banda pariba di Karibe. Den kurso di awe djabièrnè i lo sigui move den direkshon pabou di e sistema aki lo trese poko humedat ku nos por tin un tiki chèns, hopi chikitu, di formashon di nubinan ku por duna nos un tiki di yobida pero ta varia di lokalidat. Pa loke ta informashon di e staf prosedente di Dakar, Afrika, nos islanan abc den momento aki for di djaweps a kuminsá i lo sigui te den kurso di otro siman. Nos ta rekomendá pa tur esnan ku tin ku ta sufri di molester e molester di stòf aki pa tene kuenta ku esaki. Kondishon di lamá na kosta zùit rònt di Westpunt ta trankil i moderá ku olanan entre dos pa shete pia. Solo ta baha awe e djarason òf djabièrnè perdon tres minüt pasá di shete i ta sali bèk mañan mainta diestres minüt pasá di seis. Pa nos resumí e siman aki, nos ta mira esaki na e momento aki ku awe djabier, djasabra, awe nos tin 31 grado na e momento aki, pa mañan djasabra nos tin poko nublá, djadumingo mesko, djaluna ta mustra ku lo ta bai ta un poko mas nublá i djamars ta spera un tiki yobida. Esei ta informashon ku nos tin pa e fin di siman aki. Nos gosa di dje, pasobra lo ta un dushi fin di siman atrobe. Ku esaki nos ta sera nos mainta informativo. Nos promé guestnan ya ta seka nos. Nos ta bèk djis aki ku muchu mas detaye manera bo ta kustumá kuné drentando un fin di siman masha masha dushi mes. Djis nos ta bèk ku bo ku muchu mas. Ta sientífikamente probá si muchanan forma un base fuerte den nan idioma materno papiamento, nan por siña otro idiomanan hopi mas fácil i mihor. Nos idioma ta bai skol pa nos lesa i skirbi bon. Ku nos idioma dominá nos por logra hopi mas. Nos idioma ta bai skol pa forma un base sólido. Ku papiamento dominá nos por siña hopi mas. Maneho di idioma, komprondé loke bo ta skirbi i lesa. Primera Plana con Alejandra Forero a las 6 y 30 de la tarde en su nuevo horario y las repeticiones al siguiente día a las 7 y 30 de la mañana y a la 1 de la tarde. Todos los días de lunes a viernes a través de Telearuba Primera Plana con Alejandra Forero, con diferente información, tanto local, todo lo que ocurre en nuestra hermosa isla de Aruba, noticias internacionales, segmentos informativos, noticias que se viralizan y muchísimo más. Así que no se les olvide, tenemos una cita con las noticias en español a través de Primera Plana con Alejandra Forero. The power of a skin filler inspires hair repair. New Fructis hair filler system with vitamin CG fills hair with strength seven layers deep. Reverses up to one year of damage in one use. New Fructis hair filler by Garnier. Contento di tin bo hunto cu nos. Esaki ta nos mainta. Si ta bo ta join, contento di wak bo un bia mas. Pa nos un placer ta hunto cu nos. Mi sa cu ami no por wak boso, pero boso si ta wak. Feliz un feliz dia pa boso. Y danki pa bebe un copi koffie hunto cu nos. Masha gushi mes. Nos ta bay cuminsa cu e dia cu un bon tip. E tip aki ta valioso pa nos tur. Nos tur. Ta importante pa bo tin un bon sistema di dieta. Mantene bo mes den un bon balans di kiko bo ta kome, pasobra bo por bira malu pa motibu ku bo no ta kome bon. P'esei nos a invitá awe Angelique, Angelique Salsbach pa ta huntu ku nos pa konta nos un tiki over di kon bon nos mester perkurá pa nos tin un bon dieta. Bon dia, bon dia Ivan. En berdad den un bida saludabel nutrishon ta inevitabel. I manera semper mi ta bisa, bo manera di skohe bo nutrishon e por ta bo mihó amigo di mantené bo bon salud, pero e mesun nutrishon depende kon bo skoh'el, si bo no skoh'el abo e por ta bo peor enemigo tambe, pasobra e por hasi bo malu. Pues nutrishon ta algu inevitabel ku nos tin ku pone hopi atenshon na dje. Anto no ta tantu e kantidat, pasobra hopi bia nos ta para hopi ketu riba e kantidat. Kantidat ta importante, pero e kalidat di lokual ku nos ta kome ta inmensamente importante kon nos ta skohendo nos kumindanan. Nos ta mirando último tempu desde aña 2020, 2021, Gezondheidsraad di Hulanda i eigenlijk rònt mundu tambe nan a kuminsá presentá un guia nobo den henter e guia di kome saludabel. Anto e kos nobo ku ta biniendo dilanti awor aki mundialmente den nos nutrishon ta, ta enkurashá hende, konsientisá hende pa nan kuminsá kome mas kumindanan di origen di mata posibel. Pues baha mas e konsumo di produktonan animal, met name prinsipalmente karni i purba introdusí tambe proteinanan di fuentenan di mata, di origen vegetal. Pues esaki ta un di e inovashonnan, un di e kosnan nobo ku awor aki tin den e guia di nutrishon saludabel. Pero mirando un Aruba ku ta asina chikito, nos hendenan akustumá pa dekada nos a lanta, e ta difísil i no ta fásil pa komprondé tur detaye ku bo ta bisa. Manera hopi bisa, sí, kome proteina, pero kome hopi karbo. Tur e palabranan sientífikonan ei ta bruha tur hende. Ta bèrdat. E ta bruha tur hende, pasobra hende ta bisa, kiko ta karbo, kiko ta. Dus e detayenan kisas si bo por splik'é den un manera, manera aros ta kai bou di? Karbohidrato. Eksakto. Un piská, un galiña ta kai bou di? Proteina. Proteina. Dus detayenan asina kisas e hende no ta komprendé bo un tiki mas mihó kiko nos tin ku pone den nos Sí, eksakto. E pues e rekomendashon pa kuminsá kome mas proteinanan di origen di mata ta pasobra nos proteina gran parti ku nos ta kome ta derivá di animal, ku ta karni, ku ta spesialmente karni kòrá, karni blanku manera piská i galiña. Hopi hende ainda ta kome hopi karni kòrá i mas ta ser rekomendá pa baha e konsumo di karni kòrá i introdusí un poko mas e proteina aki di orígen di mata ku ta bonchi. Por ehèmpel, bonchi ta kontené proteina i tin un mundo di variedat asina grandi di bonchi. Pues, pa bo por haña bo proteina den un forma vegetal bo por usa bonchi, no ta no ta solamente esei, bo por usa tambe produktonan por ehèmpel manera tofu, manera tempeh, Pero ku bonchi mes nos por hasi asina tantu, biniendo riba lokual ku Ivana kabi menshoná awor di nos hendenan di ántes. Nos hendenan di ántes tabata tin e kustumber di tur djaluna ta dia di bonchi. Pa e pa trese bendishon pa henter e siman. Esei a kambia atraves di tiempo. Pues ku bonchi nos por hasi asina tantu kos i djis bo introdusí bonchi bèk, por ehèmpel, un bes den un siman, ya kaba bo a krea espasio di un dia ménos karni. Si bo rekomendashon den un nutrishon saludabel ta tambe pa introdusí. piská den bo siman. Dikon? Paso piská tin un fuente hopi importante ku nos mester di dje ku ta e omega 3. E azeta omega 3 ku bo ta haña solamente den piská komo orígen animal, sino bo ta hañ'ele den produktonan di mata, pero mas bien e piská. P'esei e rekomendashon ta tambe pa sikiera un bes den siman bo kome bo piská. I si bo varia esaki ta bai mas bo varia, mas bo ta krea espasio pa bo skohe mas saludabel. Pues si bo tin bonchi, si bo tin piská, si bo tin galiña, bo ta bezig ta minimalisá bo konsumo di karni kòrá. Pa no. Nos tin ku bou af. Nos tin ku bou af. Little changes. Sí, e ta tuma, e ta tuma su tempu. Sí. Naturalmente. Nos ta, mi ta purba hasiel e mas simpel posibel pa nos televidentenan por komprendé. Por ehèmpel, mi ta kustumá di kome karni, sea mi ta kome den porkchop òf mi ta kome den stobá òf mi ta kome karni hasá, whatever. Por kuminsá tambe. Kon nos por kambia esei pa siman? Laga nos kuminsá. Juist, por ehèmpel, mi tambe ta un un ku ta kere den hasi kambionan chikito. Kosnan drástiko hopi bes no ta dura largo. Si bo ke pa bo introdusí algu pa e bira parti di bo, ora e bira parti di bo ta pa semper e ta bira, ha kuminsá ku kambionan chikito. Kuminsá na wak kiko ta bo tamaño di karni ku bo ta kome. Si e tamaño di karni ku bo ta kome ta ful bo planta di man, ful bo man, e No ta size importá ku aki. bo tin man chikito òf man grandi, no? No, bo propio size, pasobra kada tamaño ta dependé di bo kurpa, no? Pues si e ta kohe un size di full bo man, esaki ta dobbel size. Dus si bo ta kome karni den e forma ei, den e kantidat ei, si bo djis halver esaki na bo planta di manso òf mion bisá tamaño di un bará di karta, esei ta supos di ta nos kantidat di karni ku nos ta supos di kome, anto einan bo a minimalisá kaba. Dus bo ta den e richting kaba di ta mas saludabel. Little changes. Anto ora bo yega einan, kuminsá na yega einan, anto ora bo yega einan bo por kuminsá pensa kon mi ta bai varia den mi siman. Introdusí mas piská, introdusí bonchi, anto asina bo a baha asta e frekuensia di karni kòrá. Algu mas tokante di karni, met name karni kòrá, bo tin tambe kosnan ultramente prosesá. Ta kosnan ku nos no ta para ketu na dje. Kumindanan altamente prosesá ta kumindanan ku sientífikamente a ser asina kambiá ku bo no por rekonosé mas kiko ta e orígen di e produkto aki. Nos no ta para ketu kiko tur nos ta hinkando den nos kurpa. Mas ultraprosesá un kuminda ta, ménos nutrishon e ta kontené pa nos. I mas kos e tin den dje ku no ta bon pa nos salud. Ku ta demasiado salu, ku ta vètnan kambia, vètnan adaptá, ku ta inflamatorio pa nos kurpa i tambe muchu kolorante, muchu kosnan pa drecha e imágen di e kuminda ku ta hasi bo subi di peso fásil tambe i ta kontené muchu suku. Dus hopi biaha loke bo ta bisa aki ora ku nos bai supermerkado òf nos bai seki karniseria nos ta mira e karninan bunita, kòrá, hopi biaha bo tin ku tene kuenta ku esei. Miyon bo kumpra algu ku ta abo mes tin ku sasoná. I no kumpra algu kant en klar, juist ku bo no por rekonosé e orígen, manera un soseishi, manera e belegnan di karni ku bo ta mir'é pero bo no sa di kua bestia el a bini, por ehèmpel, bo no ta rekonosé mas. Eseinan ta ehèmpelnan di kumindanan altamente prosesá. Hopi bon, hopi interesante esaki ta. Wak, nos por sigui oranan largo di kombersashon, pero Sigur ku si. ta importante pa bo kuminsá tene esaki na konosementu. Anto mi ta maginá ku un hende bisa, pero si mi mester kòrt'é na un mitá baraha di karta, anto mi ta ki rato mi tin hamber Un baraha di atrobe. karta. Si. No, pasobra Pero no ta karni ta e lokual ku ta supos di yená bo. Lokual ku ta pone nos sinti nos mes yen ta kon nos ta kome. Atrobe kambiosnan hopi chikito. Si bo ta un persona ku semper tin purá i bo ta kome ratatatata, den sinku minüt bo a kabi kome òf den ménos ku dies minüt bo a kabi kome, bo kurpa no a haña e chèns di bo selebro haña e señal van mi ta yen. Bo ta yen. Pues mas nos por kou nos kuminda, kome, pone bo bestèk kou, tuma tempu bo kou, bo ta. permití bo kurpa haña e señal ku ta bai yuda bo bisa bo ku bo ta yen. Banda di esei, no ta e karni ta supos di yena bo. E ta e ta e kos di mas chikitu ku mester ta riba nos tayó. Banda di esei, bo tayó mester ta yena ku bèrdura. Bèrdura ta un fuente di fibra. Anto ta fibra ta e lokual ku ta duna nos saturashon, ku ta duna nos un sentimiento ku nos ta yen. I apenas e tin kaloria i e ta un bòm di mineralnan nesesario pa nos kurpa, vitaminanan nesesario pa nos kurpa. No solamente esei, asta enzimanan ku ta nesesario pa e digestion di nos kuminda, pues tin asina tantu rikesa den nos nutrishon, pero si nos no ta kohe kore, skohe korektamente, nos ta kome pero kuminda bashí. Nos tin ku kuminsá siña nos mes kome kuminda rikamente nutrí pa ta un aporte grandi pa nos salud. Fantástiko. Mi ta kere Angelie, ku bo permiso mi ta puntra bo, nos mag di invitá bo mas? Sigur ku si. Hopi bon, esei mi kier a tende pasobra Esaki tabata djis un tip chikito pa nos por kuminsá hasi kambionan. I bo ta bai ripará ku lo bo bira, ora bo bai bo bishita e dòkternan pa hasi kontrol, tur kos, tur bo parameternan tur ta subi, tur ta nice. A dòkter bisa, kiko bo a hasi? Mi a kambia mi forma di kome. Angelie, hopi hopi danki. Nos ke mas informashon nos por yama bo òf tin hendenan por kontakt bo un kaminda? Sigur ku si. Riba Facebook a kaminda bo tin informashon? Semper si kier mas informashon semper por bel hospital anto pidi pa un dietista, komuniká ku un dietista i nos gustosamente lo por kontestá e preguntanan. E pregunta ku nan, si no e ora bo ta keda te mañan ta kontestá pregunta so. Juist. Danki Angelique. Hopi danki. Masha danki di bosnan parti. Mi ta spera ku bo a siña algu di dje. Nos tur ta siña algu tur dia di tur momento loke nos ta presentá pa bo ku hopi amor aki di nos maita. Nos ta bai den un pausa. Nos ta bek ku bo ku mucho mas djis aki. Perfect Pieces, Perfect Mortgage. Aruba Bank su campaña di hipoteca ta brinda bo e oportunidad di bira doño di bo propio cas. Bishita arubabank.com forward slash perfectmortgage y registra awe mes pa ricibi contenido exclusivo cu topiconan di hipoteca, guia di experto den hipoteca, opcion di cumpra awo y cuminsa paga despues di seis luna, interes reduci y financiamento te cu 30 aña. Clientenan aproba prome cu dia 30 di juni 2024 ta participa pa gana te cu un maximo di 15,000 florin cash. Biba un experiencia superior cu Aruba Bank. Since 1822, Smit & Dorlas has been among the most experienced coffee roasters in the Netherlands. Our mission is clear, to roast the best coffee to please the coffee lover of today. With 200 years of experience in the coffee industry, all those at Smit & Dorlas proudly work together to create the most professional blends, upholding superior taste and aroma. Attention to the farmer is also very important. That is why all our blends are 100% certified. Quality beans, attention to detail, dedication, and personal service from bean to cup. That is what we want to share with you in every single cup. Smit & Dorlas, roasted in the Netherlands and enjoyed in Aruba for over 25 years. It is extremely important to me that the stories we share are authentic and that we strive to tell both perspectives. I've been a local to this remarkable island three times and a tourist too many times to count. Our Home Your Holiday celebrates Aruba. There's a reason why Arubans are so patriotic and there's a reason why visitors keep coming back. Let's dive into the elements that makes Aruba our home and the perfect holiday. Y nos ta continua cu mucho mas den nos mainta. Nos ta contento cu abo tambe ta hunto cu nos. Y manera cu nos a bin ta informa for di lunasnan anterior cu tabatin un codigo y ley di proteccion vooral pa e kinderopvangnan na Aruba. Y esaki a bira conoci y a bira conoci tambe cu prijs etcetera ta cambia. A bini tambe protesta di diferente crash opvangnan na Aruba cu ta bisa ya awor nan tin subi prijs pasobra door cu e ley akinan di proteccion a pone cu nan tin cu tene cuenta cu hopi hopi cos. Esaki a pone cu a bini cierto protestanan, pero lamentablemente recientemente nos ta wak cu tin un caso investigacion andando den un di e opvangnan kinan caminda cu tin hasta evidencia, videonan graba di un maltrato. Anto aki, awe, e pregunta ta bini, no tawata na su lugar pa nos pone un ley di proteccion pa e muchanan? Paso dia di mañan algo bay robes, loke a yegi pasa den pasado, ta core grita bisa cu no tin ningun ley pa protege nos muchanan den opvang. Wel, awe, the woman self ta kinan cu nos pa conta nos un poco di esaki. Suen, danki pa acompaña mi. Xiomara, bon dia. Masha danki trobe pa e espacio y oportunidad y bon dia na tur boso televidentenan tambe. Recientemente loke a sali den prensa a shock hopi hende. Di un maltrato cu hasta ta graba, investigacion ta tumando lugar. Kiko ora nos hasi? Pasobra bin ku lei di protekshon ta keha awo, aha, awo no por bai paga mas, e preis ta bira impagabel pa mayornan, pasobra ta bosonan a pone e lei akinan vigente, pero e ora kiko nos ta hasi ku nos muchanan i protehé nan, Suèn? Sí, en prinsipio e ta un kombinashon di dos, no? E ta un kombinashon di e lei di krèsh ku porfin despues di 30 aña a drenta na vigor for di aña pasá diesinku di ougùstùs. Un lei ku a kuminsá un trayekto for di diesnuebe 92, pa bisa bèrdat, ku el a pasa promé biaha parlamento, ku tabata tin Raad van Advies ta tin su konseho, i djei e ta keda drumi. Hopi stuurgroep ta bai, hopi stuurgroep ta bin. Anto huntu ku e lei di sentro di kuido ta bin tambe e kódigo di protekshon, na unda ku nan tin ku aktua na momento ku tin sospecho di abuso di mucha. En prinsipio si, e ta un kaso ku ta di lamentá, pero nos ta laga investigashon kana, pero por lo menos nos ta wak si ku akshonnan ta tumando lugá. Desde ku Departamento di Mucha i Hóben a lanta eigenlijk, pasobra e bou ta unda ku e lei di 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 sentro di kuido ta resortá, dus Departamento di Mucha i Hóben ta perkurá pa e funshonamentu pa di e lei aki, tantu riba maneho, riba proseso, komo tambe riba e supervishon. Pa por duna un permiso, pa mi djis splika un rato, pa mi por duna, pa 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 pais Aruba por duna un permiso pa opera un sentro di kuido, bo tin sierto eksigensianan ku bo mester kumpli kuné. Nos tin ku hasi, e departamento mester hasi un supervishon dentro di e sentro di kuido pa e por traha un rapòrt, pa e por bisa, ok, e sentro aki ta kumpli ku e eksigensianan den e manual di regulashon, E ta kumpli ku eksigensianan òf e ta kumpli ku, por ehèmpel, 70%, 80% di e di lokual ku ta trata e manual di regulashon. Tur eksigensianan ku tin aden. E ta kumpli kuné, e por haya un permiso pa operá. Pero na e mesun momento e ta haya un fase tambe ku mester drecha sierto puntonan ku por ta e no a kumpli kompletamente kuné. Dus esei ta lokual ku en prinsipio nos ta nos ta start kuné aworakí. Ku unda nan ta bai hasi supervishon dentro di e sentronan di kuido pa wak kiko tur nan ta kumpli kuné. Outomátikamente bo ta bisa un di e promé aspektonan ta ku bo ke wak kon e kuido ta wòrdu brindá na e muchanan. Pues un poko di e aspekto pedagógiko ku nan ta anda ku e muchanan. Mi no ta bisa ku tur, mi ta bisa semper bo ta haya reto meskos ku den kualkier skol tambe ku i tin muchanan tambe ku bo ta bisa ku tin ora Bo mester sa kon pa anda ku nan tambe pasobra nan ta eksigí un poko mas di bo pedagógikamente. Dus en korto mi ta bisa ku awor ki e dos leinan aki huntu den un sentro di kuido ta duna nos mas hèrmènt pa traha na bienestar i e seguridat di nos muchanan eigentlik ku ta esunnan mas vulnerabel. I esaki tabata na su lugá, Sven. Nos a wak atraves di añanan Hopi kasonan lamentabel den sentro di kuidonan kinan di muchanan i sin por duna splikashon eksakto kiko a bai robes. Mi ta duna un ehèmpel, si un leister tini asina hopi mucha bou di dje, e no por, e ta ilógiko e no por duna tur mucha e debido supervishon, pasobra lèsnan no ta, e ta un kuida nan. I aki nos ta bai por ehèmpel di beibinan, di un par di luna so. Si bo tin tantu mucha asina, Kon bo kier kuida tur tantu ku e mesun atenshon ku bo ta duna por ehèmpel beibinan? Beibinan mester hopi mas atenshon por ehèmpel ku un mucha ku ya ta kana ta un poko mas independiente. Entonces tur esakinan ta kono ku mester a tuma lugá, Suena. Sí, pasobra Xiomara lokual ku ta di lamentá si un banda e ku e ku nan a trese nan preokupashon, nos sa di nan preokupashon i nos a bisa nan tambe ku eigenlijk e Kind en lijster ratio ei ku nan ta papiando di dje, ku nan ta bisa ku nan ta bai hisa e prijs, nos a bisa nan esei ta bai den fase, ke men nos ta duna boso e oportunidat pa boso por bou e op eigenlijk poko poko ke no ta bira di biaha ku bo ta tira e kosto aki riba e mayor i nos tin ku trese konsientisashon tambe riba lokual ku bo ta tresiendo dilanti. Nos tin e kind lijster ratio mas halto den region. Imagina bo seis mucha di seis siman, nos papia manera bo ta bisa baby, pa seis, pa un aña ta Seis baby pa un trahador pedagógiko. E ta kosta pasobra e ta eksigí hopi mas i p'esei mayornan tambe di bèrdat mester ta un tiki mas konsiente tambe ora ku bo ta haya yu kiko ta e gastunan ku ta impliká den e promé, sigur e promé kuater añanan, spesialmente si abo ta trahando. Bo kier un opvang mitad dia, bo kier un opvang ful dia. Kiko e ta kosta? Pasobra e tin su kostenplaatje. Pasobra si bo kier un bon seguridat, bo kier un bon protekshon, bo tin ku paga tambe den sierto forma. Pero no ku mi ta bisa ke mester bira asina tambe un negoshi, ku bo ta bisa bo ta gana riba kostia di mucha. Esei no ta intenshon tampoko. Bo mester por regulá bo preisnan. Dus i Nan tabata sa no di awo, nan sa for di 2015, 2017, pasobra bon, ami mes a kuminsá ku esaki na 2020, m'a haye. M'a haye na novèmber 2019, ok, esaki ta bo, eigenlijk bo instrukshon, bai implementá e lei aki. Dus di novèmber, di yanüari 2020 m'a kuminsá kana ku esaki, wak kon pa hasié. Anto en prinsipio tabata tin un grupo for di 2015, 2017, ku a traha riba un manual di regulashon, kiko tur anto e mesun kindlijstratio ei ta hinká ei den i e kindlijstratio ei ta lokual ku a pasa den e lei tambe ku a pasa na 2017. Ke men e no tabata algu deskonosí pa nan. Nos sa ke ta un reto, pero nos ta tin sufisiente aña pa poko poko bo a traha yega einan i nos tin vários sentro ku ta traha ku e kindlijstratio. No ta tur tampoko. Dus einan tambe tin un diskrepansia, diskordia bo ta bisa entre otro, pasobra tin un par ku sí ta hasiel i tin un par ku no ta hasiel. Atrobe, un leister pa 20 mucha di un pa dos aña, ami no sa kon nan ta hasi. No, no por. I e ta bai ten koste di e mucha su seguridat. Einan mi ke bai. Atrobe, bo a menshona algu hopi bon. Bo sa di antemano na momento ku bo ta den dushi i espera kaba ku e yu ei ta bai tin su gastunan finansiero. Mas aun si bo no ta un mama ku ta un ama di kas, bo tin ku bai traha. Bo tin ku buska un kaminda pa pone òf bo tin ku buska un live-in nanny ku tambe tin su kostonan kunele i tambe tin su rekisitonan. Dus bo mester por sa kaba ku bo yu bo no por lag'é na ken ku ta. Pasobra nos ta papiando di protehé e mucha, nos no ta papiando di molestiá bo, bai bisa bo ku nos ke bo saka mas plaka for di bo budget, no. E ta bai pa seguridat di mucha. A traves di añanan ku ami anto tin den media, m'a wak kasonan lamentabel. I e kasonan ke kasi mayoria di nan ta pasó e baby òf e mucha no ta tin e momento ei un supervishon. No ta ta tin. Anto einan nos ta bai atrobe. Si bo ke hasi algu pa protehé nos muchanan, bo tin ku hasié bon swen o si no lag'é para. Pasobra esei no por ta asina ku mi ta bai ekonomisá riba e protekshon i seguridat di mi yu. No por. Mayornan tin ku komprendé esei tambe. I e lugánan tambe ku bo ta habri, e ta un negoshi pa bo, great, Pero bo tin ku kumpli ku e normanan ku tin. Korekto. I ta un pais ta pone normanan tambe, no? Komo pais bo ta bisa, ok, nos ke pone manera e normanan aki, esaki ta e mínimo, eksigensia mínimonan. Kòrda bo, nos eksigensianan ta hopi básiko. E no ta niun eksigensia ku bo ta bisa, wow. Dus bo sa, e ta eksigí sierto invershon, mi no ta bisa ku no, esei no tuma mi na mal, no, e ta eksigí. Pero di un momento ku bo ta un entrepreneur, di un momento ku bo ta habri un komersio, pasobra bo ta un negoshi, apesar ku bo ta hasié ku hopi amor i ku hopi dedikashon, pasobra esei ta bo punto, pero bo ta un negoshi, bo ta kobrando pa un servisio, ke men bo mester por kumpli ku sikiera e normanan mínimo di lokual ta kiko ta un komersio, unda ku bo mester por tin bo bo loonstaat, bo sa bo mester paga bo AOV, bo AWW, dus i ora ku tabata tin pandemia, Nos a wak hopi kla e momento ei ku mi ke sa si mi no ta kiboká di tur e sentronan di kuido ku tabata tin e momento ei ku tabata algu di 120 ku ta nos tabata sa di nan voluntariamente, dus no tabata sigur si tur 120 ta eksistí. Bo ta bisa ku tabata tin si mi no ta kiboká ni 50 ku tabata inskribí na SVB. Sí, pasobra e ora ei ku nan a bai pidi ayudo, pasobra nan ta un negoshi, Bo no ta haya si bo no ta inscribí. Correcto. Ke ora nan haya nan obligá di inscribí pa nan por a haya e ayudo financiero ei den pandemia. Exacto. Anto e ora ei bo sa haya sa ku ei, ta hopi mas de lo normal tini. Si. Awor einan mi ta bai pa nos den parti final, Sven. Kiko ta e next step? Nan tin ku implementá, por ehempel, e kambionan aki, nan tin ku hasiel pasobra nan ta ta sa di kuater aña pasá ku esaki ta bai bini. Pero atrobe e ta kon anan ke hasié, pasobra esnan bo por dikta tampoko riba nan. Pero bo no por bai hasi kos di, ami ta bisa atrobe, cheap, anto laga e seguridat di mucha un banda. Korekto. Pues ami ta kere e mester yega na un balans, no? Wak, nos ta bai kuminsá ku e supervishon, nos ta bai hasi supervishon. Dus Departamento di Mucha Hoben konhuntamente ku Polis di Bario ta bai sali hasi un supervishon na tur e sentronan di kuido. Esun ku nos yama nan e supervisor, e toezichthouder ku tin eigenlijk e ta funshoná komo un toezichthouder dentro di e departamento. E sa eksaktamente kon e maneho, e manual di regulashon, kiko tur nos ta wak. Anto e ta bai ora ki bai wak kontrolá si di bèrdat e sentronan ta kumpli ku esaki si òf nò. A base di esei ta traha un rapòrt. E rapòrt ei e ora e momento ei ta bai pa e beleidnan, esnan ku ta traha maneho, nan ta wak e ora ei, oke, si e sentro aki ta kumpli ku por ehèmpel 80% di tur e eksigensianan, e eksigensia di lokual ku ta kindlijstratio, ku esun ku ta pisa hopi, nos a bisa ku nos ta bai hasi den fasering, dus nos a bisa heel duidelijk e no ta bai drenta awor aki di biaha. Awor aki nos ta bai toets bai wak kuantu sentro realmente ta trahando ku e kindleidsratio i kuantu no. Anto nos ta bai duna nan un fase, i nan depende di kuantu nos ta bai duna nan un fase, nos ta bisa oke, dentro di tantu tempu, un aña òf por ta dos aña, bo mester yega na e kindleidsratio. Si no nos ta nos tin ku nos tin ku trade op. Nos no ta bisa nos ta sera ningun crèche, e intenshon ta ku nos ta bai duna e coaching, nos ta bai duna e guia na e sentro pa e por kumpli ku e manual di regulashon. I un manual di regulashon ku ta traha for di 2015, 2017 nos a hasi sierto adaptashonnan riba dje, nos a saka sierto aspektonan, no hopi, anto ku el a pasa huntu ku e lei na 2017, ke men ta kos ku bo sa di 2015, 2017 bo sa kaba di dje ke ta biniendo. I no pone, no nos no por deskartá si ku e ta keda un responsabilidat hopi grandi, anto e tin su kostenplaatje pa nos por duna supsidio, pa por hasi un proposishon na gobièrnu pa bin ku supsidio, nos tin ku hasi un investigashon. Pasobra awor aki no tin ni investigashon riba kuantu un mucha ta kosta na un sentro di kuido. Ke men, nos no por papia di un sifra si nos no sa. Nos sa ku na Hulanda ta alrededor di dies euro pa ora, Na Boneiru tambe ta dies dòler, ke mester ke ber ku na Aruba lo mester dies florin i no 20 euro òf 18 dòler. Pasobra bo tin ku kohe riba loke bo ta bisa bo tin ku kumpra apel ku Local market. Apel ku apel. Bo por kumpra apel ku per. Ke men bo ta bisa e ora na Aruba lo mester ongeveer un dies florin, pero nos no sa, pasobra nos tin ku hasi un investigashon. Mester duna boso nan espasio. Un kos si, ami ta keda para ariba, pa bo yu Nada no ta kostoso. Pasobra ta p'esei bo a disidí di bira mayor. Danki Sven pa ta huntu ku mi i sigur keda pendiente su Telearuba lo tini tambe diferente serienan ku lo bai pasa kinanan ku ta bai splika eksaktamente kiko esaki ta enserá i kon importante e leinan aki ta pa bo protehá bo yu pa su seguridat. Pa ora ki shownan hari ta bon pa salud i ta djabièrna nos no mester lubidá esaki, nos a traha duru henter siman, awel nos ta bai pa chiste di dia ku Bashaka i aki rato nos ta bèk. Dos broha ta kombersá, dos broha chikitu tin ta bisa, Ey, nos kachó si ta sabí. Se tur mainta seis or e ta trese korant pa mi tata te na por di kas. Esun di di nos tambe ta hasi esei. E otro bira bis'é, Mi ta kere bo, pero e kos ta nos no ta aboná. power of a skin filler inspires hair repair. New Fructis hair filler system with vitamin CG fills hair with strength seven layers deep. Reverses up to one year of damage in one use. New Fructis hair filler by Garnier. Wak e masterpiece ki. Pasado bo tin ku konosé pa bo por para den presente i tin un bista pa futuro. Bo historia bo tin ku kont'é pronto atraves di Telaruba. Sumamente interesante e conversacionnan cu bo ta tende a traves di nos mainta. Pa nos ta un placer di haci esaki pa boso. Naturalmente haciendo un invitacion na diferente di nos nos invitadonan den nos comunidad cu ta haciendo algo pa asina ki nos por siña di dje y nos ke comparti esaki cu bo pa asina ki nos sa tur dia un tiki miho kico ta kico. Mas a reconoci awe cu Fundacion Educador Consciente Aruba. Kico sa pensa Fundacion Educador? Hopi nice. De ke se trata nos ta kombersá ku su presidente aktual, ku ta Vanessa Zara. Vanessa, un felis mainta. Bon bini i danki pa aseptá e invitashon. Danki na bo hefe di trabou ku duna bo un chèns, naturalmente, pa asina aki nos por kompartí e informashon importante aki. Promé kos, Fundashon Edukador Konsiente. Di kiko nos ta papiando? Nos ta papiando di un fundashon ku ta ku tei. Nos ta traha hopi ku e programa di disiplina konsiente, Conscious Discipline. Anto nos ta lanta un fundashon pa nos por trese mas hopi informashon, kompartí toolsnan di edukashon ku mayornan, edukadornan profeshonal. Anto pa nos por brinda nan workshops, tayernan, anto duna nan e toolsnan ku ta nesesario pa eduká nos yuchinan djawendia. Pero di ki forma a mira e importansia, bo sa, di bini huntu i hasi esaki? Ya, nos tabata, nos ta konsistí di edukadornan den trabou. Antes e tempu aya mi tabata traha ku Traimerdia, anto ora bo ta traha ku muchanan bo ta pensa manera, hey, Kon mi por yega na e muchanan pa yuda nan escoge pa comporta miho y escoge pa nan excelera nan mes? Anto nos a ser reconoci cu Conscious Discipline e aña ey, tabata aña 2007, anto e tempo aya Develop to Grow di señora Helen Gouda tabata e ta unico certificador internacional di duna Conscious Discipline. Anto el a bin duna nos les, anto nos a haci el, traha cu nel, mira e resultadonan, con e muchanan ta bira miho di nan mes cu nan por ta, con nan ta siña regula nan emocionnan. Bo sa e experiencianan cu nos a pasa cu nan, cu ta tin bon resultado cu e muchanan comportacion, anto e ora nos a bisa, hey, ban traha mas di cerca cu esaki, anto ban share cu Aruba, ban comparti cu Aruba tur loke cu tin di bon na e programa aki. Anto asina nos a cuminsa tiki tiki, anto cuatro aña pasa nos a lanta nos fundacion pa nos por trecele na un prijs mas barata pa e comunidad. Pasobra cu Aruba ta un pais cu mi no sa, e cultura di workshop no ta manera cu bo ta bisa hey, mi ta haci un workshop mi ta cobra shen florin, maske cu ta costa hopi pa bo haciele, pero en no ta, workshop no ta algo cu bo ta gana placa bira millonario di dje na Aruba. Nos ta tin hopi, nos ta haña hopi di nos guestnan cu ta tin diferente tayernan di diferente arte, pintamento, loke sea. Anto hopi biaha nos no ta para keto un rato, cuanto cos nos por siña. Nos no ta cos, bo sa, ay no, paki mi ta bay siña? Pero ta cosnan importante cu bo tin cu dedica. Tin hendenan cu tin cu paga hopi, hopi placa pa nan haya un un les of un presentacion. Anto akinan toch den e forma aki bo ta purba haciele mas economico posibel, pero nos hendenan ta un tiki floho of kisas e horario of no ta interesa. Mi no ta kere precisamente floho, mi ta kere e ta mas bien cu no tin luga, no tin ora. Un mayor ku ta traha te seis or dja tardi pa e yega bini shetor un workshop e ta kita e ta kosta hopi di dje pa laga tur kos na na kas kla ke muchanan si ka ken e muchanan ta keda tin hende ta inscribi despues nan ta bisa hey mi yu a bira malo mi no por bini anto e ta duel nan pero mi ta kere tambe Mi ta pensa no, manera companianan grandi no, kiko ta costa por ta ya, e ta costa trabou, placa benta afo, pero si bo trahador ta sinti bon cu cos ta bon na cas y educacion dje yu ta bay bon, anto e ora bo por inverti por ta un biaha pa luna of un biaha den dos luna, dos ora di un workshop durante ora di trabou pa e trahadornan, Pa e trahadornan. e nan por hacié. Pasobra nos tin hende na Aruba. E ta un otro un punto di entrada pa yega caminda bo so meta ta di duna e Pasobra nos tin hopi mayor cu ta traha dos trabou pa dia. Unda nan ta bay saca tempo pa i nan kier e djis cu no por. Kisas e informacionnan cu bo sta duna ta juist pa hendenan cu ta trahando asina hopi pero ta yega cu e stress cas. Y e muchanan tambe ta pidi atencion. Anto e ora ey con bo ta bay deal cu e Corecto, corecto. Ta mescos cu nos ta duna, e cursonan aki nos ta duna tambe na na mayornan, educadornan, dus maestronan di scol. Anto pasobra e ta duna tools con ami ta regula mi mesun emocionnan, anto con mi por deal cu situacionnan fastioso. Anto dor cu ami como adulto por regula mi emocionnan y ta un ehempel pa un mucha con pa regula emocion, e ora e mucha tambe ta siña y mi ta duna e mucha tools. Dus esey ta, hopi hende ta kere cu ta un toverstokje pa con e mucha ta bay comporta bon, pero eigenlijk ta un toverstokje pa nos mes. Exactamente. Dia diesun di juni Boso bai tin un tayer nobo ku boso ke bai presentá. Por kanta nos un poko di e tayer aki? Den e kaso di e tayer aki ta yama Siña bo yu respetá i wòrdu respetá. Anto ki ta pasa esaki ta bai huf tur tur direkshon. Akinan nos ta trata e abilidat di conscious discipline, e abilidat di asertividat. Anto e abilidat di asertividat ta siña nos nos ta duna tools pa yuda e muchanan siña kon nan ta pone límite ku rèspèt. Ok, nos ta papia awendia hopi di bullying y tur eseinan. Bo ta sinti cu den nos nos mundo awendia e respet pa yu cu mayor, mayor pa yu a bay atras? E ta si, e ta si, si, e ta bay, el a bay atras. Mi ta kere ta un tiki miedo di ta asertivo. E mayor tin miedo di, mi ta, mi ta hari tur ora nan bisa mane, no, mi yu a bisa mi ta yama un 31 pa mi. Anto mi ta bisa pero un 31 no ta bay haci nada. Un 31 ta berdad duna bo yu conseho, papia cune, scuche. Tur loke ke tin pa duna, dus e ta un un tools, e ta un un programa ku ta yuda e muchanan uit nan mes. Pero esaki no ke men ku un 31 ta kore yama polis bisa ey, tal tal mucha yama anto mi ta bai denunsiá. Esei no ta e kaso di un 31. Pero mi ta bisa nan si boso ta un tiki mas informá ariba tur kos ku ta hasi, anto boso por ta un tiki mas asertivo ku boso yunan, bisa boso yunan kon nos ta papia ku nos yunan. Manera mi ta bisa mi yu no kore. Kiko mi ta bisando mi yu? Kore, Kore, ta net ora bo Pasobra nos, nos, nos ta yuda komprondé manera kon muchanan ta wak, kon muchanan ta pensa. Un mucha ta pensa den loke bo bis'é. Dus ora nos papia ku un mucha i nos ke hasi algu, mi ta bai bis'é, Dushi, please, bo por a sinta pa mi? Bo por a sinta pa mami? No. Si mi bisa, ey, Dushi, bo por a tene mi man, nos ta bai krusa kaya. No ta kuestion di tene, bo por a tene mi man, e ta kuestion di ku tene mi man, nos ta bai krusa kaminda. I e ta net mi kier a bai hasi bo e pregunta aki, porque kisas bo tin poko ehèmpelnan ku Hende ta comprende un tiki mas miho y esaki ta ehempelnan hopi facil que mine bo ta puntra bo por Tin momento pa nos tene mi man siña un rato depende con bo bo accion ta. Corecto. Tin momento, tin situacionnan cu nos por siña mucha bon manera. Anto esey ta parti di loke e programa cu tin cu bay tin djamars. Tin momento pa nos siña nos mucha na manera, logicamente. Pero tin momento cu si mi kier pa e mucha haci algo mi ta dun'el un opdracht. Anto mi ta dun'e un opdracht asertivo. Ki ta pasa hopi biaha ku nos? Nos ta bisa manera, Dushi bai baña no, bai baña. Bo por a bai baña pa mami? Bai baña. Anto kiko e mucha tin, bo ta dun'e mucha permiso pa e mucha bisa bo no, of gewoon keda sin skucha bo, pasobra bo no ta, bo no ta fuerte para den bo mes. Awor mi ta bisa bo tampoco bai bisa el manera, bai baña mucha pa kaba! Osea bai baña of. Of, Pero, of. aha, pero si bo, si bo concen, si bo focus un tiki riba loke bo ke bisa e mucha, bo ke pa e mucha hasi, bis'é esei. Dus en bes di mi, awor mi a duna e ehempel, en bes di mi bisa e mucha no kore, mi por bis'el e kana ku bo mannan banda di bo kurpa. Kana, ami ta bai loko kuné ora ku mi ta ku mi subrinonan tempu nan mas chikito, anto mi ta bisa nan, kana ku bo man riba bo lomba, bo man riba bo kabes, kana ku bo man den banda, pero bo no ta mishi. Dus ki mi ta hasi? Mi no ta solamente bisa kiko bo no mag di hasi, pero mi ta duna un set di opshon tambe di kiko si bo por hasi. Anto nos ta kustumá ku nos ta bisa e muchanan no, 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 pero nunka nos ta duna nan opshon di kiko si por. Pero nos ke pa nan haya sa si kon. Anto eigenlijk ta nos de adultonan ku tin pa siña nan, pero I bo ta tende tur ora, no? Bo sa, bo ta un hende ku ta bai supermerkado, den e kas ki kaminda bo ta topa hopi biaha mayor ku nan muchanan. E e prome kos nan bo ta tende, no mishi, no pidi, no kiko, no ke. Muchu hopi no, anto e ora ei bo no ta yudando ku nada. I muchu ta wak den plachi, ok? Anto no tin un plachi pa no. Ke mi si mi bisa e mucha no mishi, kiko e ta wak? E ta wak mishi. Si mi bisa e mucha no kore, e ta wak kore. Dus esei ta loke tin biaha nos no ta, edukador konsiente, bo ta konsiente den ki richting bo ke eduká e mucha, bo ta konsiente kiko bo ke pa e siña. Ante ora bo ta konsientemente bo ta eskohé komo ta papia kuné. I manera mi ta bisa tin hende ku tin biaha ta bisa, no si, mi a duna straf òf mi a duna Konsekuensia. Den conscious discipline nos ta papia di konsekuensia. Nos ta papia di konsekuensia despues di un eskohensia. Pasobra mi mester por deal ku e mucha van hey esaki ta bo responsabilidat. Dus tin hopi tools ku nos ta trata den conscious discipline ku ta yuda e mucha pa den futuro e por ta mas, komo ta bisa, mas resiliente. Ku e por deal ku situashonnan. Vanessa, mi ta kere sigur sigur ta un di otro invitadonan ku awe mi ta bai pone riba mi lista pa nos por sigui invita bo Pa nos por trata diferente tipo di tema ku hopi biaha nos no ta konsiente, nos ta hasiel e, manera ku e palabra ta bisa, edukador konsiente. Nos ta hasié inkonsiente pasobra ta asina nos ta lanta kuné. Pero nos mester kambia, nos mester kambia i kisas den un otro forma di aserká e mucha, E mucha ta bay haci loke bo ta desea pa haci e. Enta tur hende ta di biaha por, pero tin hende tin e naturalesa, tin cu nos tin cu siña. Kisas bo por ripiti, dia djesun ta bay tin, dia djesun y na unda nan por bay? Ah, dia djes, nan ta, nan ta inscribi na 593 3902 via WhatsApp, despues mi ta tuma tur informacion. Anto e ta lo tuma lugar na FAVI, dus nos Stichting Fundacion Educador Consciente a uni cu FAVI pa nan ta nos cas pa duna workshops. Anto e ta di shete pa nuebe, anto un certificadora certifica, un instructora, un instructora certifica ta duna e workshop aki, anto hunto cu un co-facilitador di cu tambe ta traha cu Conscious Discipline den su trabou diario, anto dus Mayornan ku bai ta bai risibí hopi tools i hopi tools importante. Fantástiko, tremendo Vanessa, hopi bon, pabien ku bo henter bo organisashon, sigui dilanti ku esaki ta un bon un bon tema, un bon tema, hopi bia nos ta papia di balor i norma, nos ta papia hopi ki den muchanan ku ta perdiendo esaki, pero hopi bia ta nos mes komo mayor no ta duna e mucha e forma korekto, e guia kon anto mayan e mucha ta lanta ku un otro un forma Ku e no ta respetá bo, anto kòrda bo haña rèspèt. Hopi hopi danki. Djis último, nos no por eduká nos yunan djawendia ku e toolsnan ku nos a ta usa ántes. Eksakto. E telefon grandi preto ei ku nos a ta drai no ta eksistí mas. Ta selular nos ta usando. Dus, tur kos a kambia. Tur kos ta kambia, esei ta bèrdat. Hopi hopi danki. Ku esaki. Nos ta bai keda kòrda bo i bo por keda wak e informashon. Bai riba nan Facebook, bo ta buska manera ku ta skibí Fundashon Edukador Konsiente Aruba, bo ta haña tur informashon i bo ta wak potrèt di otro konan ku nan a yega di hasi, bo ta keda impressed. Bo ta bisa, wow, mi no tabata sa, pero p'esei nos t'ei pa asina duna bo e guia. Djis nos ta bèk pasobra nos tin mas pa konta bo awe mainta. Ocho di yüni, Si abo i ami ta bisti blou, pasobra nos bandera ta blou i nos tim nashonal Aruba Dushi Tera ta hunga den Stadion Guillermo Trinidad pa ocho djanochi enfrentando e selekshon di Kòrsou. Aruba ban p'e, ban uni forsa, Telaruba, bo kanal di deporte Rei Futbòl. Konhuntamente ku Arubansa Futbol Bond ta invitá bo pa hunto dia ocho di yüni nos drenta Stadion Guillermo Trinidad apoyando Aruba! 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 Pa awe esaki tabata tur, kuida e kurpa, kuida e mente i kuida e pensamentunan. Standby, clear. Bo feedback ta importante pa nos. Serio! Conecta cu nos riba nos plataforma di social media, like nos FB page, subscribe riba YouTube y bisa nos kico bo ta gusta y kico abo kier wak. Herencia ta historia, cultura y naturalesa. Nos grandinan ta bini na palabra pa conta nos di nan bida, e bario na unda nan a lanta, scol cu nan a bay, trabou cu nan a haci y hopi mas. Ta importante pa nos sa nos historia, pa sa ken nos ta, di unda nos a bin, pa asina sa na unda nos mester bay. Herencia ta duna bo e yabi di pasado y e porta pa futuro. Y nos ta continua cu mucho mas den nos mainta. Danki pa ta hunto cu nos. Y manera bo sa, nos tin semper, manera riba djabièrnè asina aki, nos tin artistanan den casa. Anto awe nos tin un artista di Boneiru. El a bisa mi ta di pura sepa. Anto esei no ta tur. E ta Luis Moca, e ta loke ta trending awor aki, e ta e artista di momento, pero un artista cu ta haci algo diferente. Anto nos a scucha kico ta e parti kinan y e ta inspira otro hobennan tambe pa haci loke e ta haci. Anto ami ta apoy'e. Pasobra sa dicon mi ta dici na bo hende, tur locual cu ta di nos, ora mi ta papia di nos, Aruba, Boneiru, Corsou, pasobra nos ta tres islanan unico, ora nos ta apoya, biba cu loke ta di nos, shownan no tin nada mas dushi cu esey. Pasobra si nos mes No halsa nos mes, niun hende ta hasi pa nos. Anto awe mi tin Luis Moca, artista invitá awe den kas djabièrnè i ta meneer Tavelaar. Tavelaar ta ku nos, esaki ta road manager, ya bo sa kaba. Manager di kaya, krioyo. Luis, bon bini. Bon dia, bon dia tur televidente di Nos Mainta. Pa mi ta un placer pa ta na Aruba eigenlijk pa prome bia. Am contento eigenlijk. Con ta prome biaha caya bon bin nunca antes prome? No, no. Nunca, nunca, nunca. Hopi great. Te cu ainda ta bayendo hopi bon. Arubianonan ta trata mi bon, ke Mandy e ta bayendo hopi bon. Um, si, manera mi a menciona mi ta un cantante boneriano, nace na Boneiru, anto mi ta haci e e musica crioyo tradicional di Boneiru. Anto bo ta dune un twist. Un twist cu e e parti eigenlijk cu e hobennan ta bay e ta un tiki mas aantrekkelijk pa nos hobennan tambe. Y esey ta parti great, bo sa pasobra a traves di musica, musica ta sigui cu e cultura, cu e tradicion, bo ta traspas'é pa e siguiente generacion. Anto si bo lag'el den un bachi bieu, e hobennan no lo gust'é. Correcto. Anto eynan ta unda cu abo ta ta dun'el un otro bachi. Bo ta bo ta manera haciele mas trending. Sí, sí. Y esey ta pone tambe cu hobennan ta look na bo, nan ta wak na bo como ey, si abo por haci esey nos tambe lo por. Sí, sí, no, sigur, sigur, ya e musica crioyo eigenlijk si bo wak e cinco aña pasa den nomber di hobennan tabata cu chapo cu hende grandi y kico anto eigenlijk mi ta bisa cu mi a risca mi talento keda kere den dje anto cu awe Mi ta mi ta un di e artista krioyonan ku ta bia presentashon na Kòrsou, Hulanda. Anto awoki eigenlijk Clayton a splika un tiki mas e intenshon ku nos tin na Aruba e rònt aki. Clayton, mi a komprende ku ayera anochi kaba la duna un presentashon? Korekto, ayera anochi nos tabata na Goza pa un evento di Marriott. E tabata ta nos nos prome presentashon ayera anochi, anto lo a sigui bai dus ful e weekend. Na prome lugar bon dia na na awe bo televidentenan. E proposito rondó di e biahe di Aruba ta pa nos por promove Luis Moca komo artista na na Aruba. Pero mi ta kere e parti mas importante ta e loke ku nos a bin ta logra na Boneiru di trese e musika krioyo mas den e hobennan pa nos por hasi esei akinan tambe pasobra na Kòrsou ya el a kuminsá drenta kaba anto nos a sinti oke bon ora ku nos mira nos ratingnan ku tòg nos por traha riba nos viewersnan riba nos followersnan na Aruba anto esei ta e propósito tras di e biahe pa nos por akapará e kurason di e di e pueblo rubiano no mi pone Pero awor di ayera anochi ku bo hasi bo promé aparishon kaba bo presentashon kon e feedback ta ta? No, sigur e reaccionnan ta tremendo. Hendenan eigenlijk ta puntra, hey, unda mas tin presentacion Luis Moca? Papia cu nos di ke. Pero mi ke eigenlijk pa hendenan sigui nos riba social media, Luis Moca, anto mi ta kere bo ta bay hasta un tiki mas di e movecion eigenlijk di Aruba hunto cu Luis Moca. Esei ta hopi great. Bo tin un schedule pa e weekend aki nan? Sí, Una tur sí. bo ta bai ta? Sí, awe nochi nos lo ta hunto cu cu Buleria na Balashi Garden y mañan anochi tambe nos lo ta presente na un otro evento, un fiesta cu tin mañan, entonces nos lo ta cu e agrupacion Suona. I muy probablemente ku un piesa ku Moka tin den kombinashon ku Ataniro tambe. Dus esei ta e skema pa e dianan aki. Anto ya, e parti promoshon, radio, televishon i aparishon tin ki tur kaminda pa hendenan por mira i sera konosí ku Luis Moka. Wèl, mi ta bai laga bosonan wak parti di videoclip tambe ku nos tin di Luis Moka i su presentashon, pero mi ke deseá bo éksito di awe ki kaba i ku bo inspirá hopi hóbennan. Pasobra tin hopi hóbennan tin hopi talento pero nan no sa unda pa dirigí nan talento, nan no sa kon pa hasié. I no tin nada mas dushi ku ora bo hasié den nos uno, idiomas, si por, nos kanshonnan manera bo sa tradishonal, krioyonan, kono ku kisas a bai pèrdí, anto bo duna un bachi nobo, bo hasié mas trending. Saki ta locual pa mi bo ta mantene ke cultura y tradicion. Hopi hopi exito. Danki danki mi ta mi ta aprecia ta un placer pa nos ta hunto cu bo anto ya mi kier a invita Aruba eigenlijk pa sigui nos riba social media lo bay tin produccionnan nobo aki na Unda tin Aruba cu sigui tambe. bo riba social media ki con tin cu. Por haña nos riba YouTube Luis Moka Spotify tambe Luis Moka Instagram Luis Moka Apple Music mi a bisa tur Tur e plataforma. plataformanan. Cu ta por hayele. Y ta bay tin piesanan saliendo nobo cu cu artistanan Arubiano de cerca. Dus ya, mi ta kere sigur sigur ta algo pa pa local nos bay saca un piesa binnenkort cu un artista basta trendy di Aruba den un bachi cultural. Dus e ta bay a bira un fusion. A Luis, bo mester bin bek nan. No, mi awor mi no kere si mi mas. Mucha, mi meta bay busca bo Luis. Hopi hopi danki na bosonan. Anto nos ke laga bo wak kiko nos ke men. Ke artista aki ta totalmente diferente. Ban wak. Ceremonia di papia we, porcelana te batisa, birecha papchi bunita, boyaya te batisa bu. Las kibra ay kibre pa nos, las kibra ay kibre pa nos, stoel kibra ay kibre pa nos, sayo kibra ay kibre pa nos. Ceremonia di papia we, porcelana te batisa, birecha papchi bunita, boyaya te batisa bu. Mele mele, mele mele, mele mele, mele mele. Eso mama abri mondi, abri lomba kita brasa. Pa mi copa de mi tierra, saca tesoro y mi cultura. Batízame de papi, ay dame tu tradición. Nos viva antes de nos vida de rincón, rincón. Con más calonia, tres esencia, grapa, proteja rincón. Bebe hierba, mamburrito, saca bien tu foy, lombriz y pa pastor bien batizar. Oh, pastor, una nueva bendición. Cucuy pa tu rende, agua no se celebra. Ay, padrino, ayuda mi batizar. Nos popchi bonita, popchi porcelana. Oh, rincón, ay, voy una tagargabo. Ay, mi recha, mi yubota bendicionar. Glas quebra, stoel quebra, glas quebra, sayo quebra. Ceremonia di papia we, porcelana te batiza, derecha papi bonita, voy allá te batiza, bu. Con más calonia, tres esencia, grapa, proteja rincón. Bebe hierba, mampurrito, saca bien tu foy, lombriz y pa pastor bien batizar. Oh, pastor, una nueva bendición. Cucuy pa tu rende, agua no se celebra. Ay, padrino, ayuda mi batizar. Nos popchi bonita, popchi porcelana. emoshoná. Glas kibrá, stul kibrá, glas kibrá, tayo kibrá. Ceremonia di papiawe, porcelana te batisa, pide chapapi bunita, boyaya te batisa. Mele mele, mele mele, mele mele, mele mele. Bonita, boyaya te batisa. Mele mele, mele mele, mele mele, mele mele. Eso mama abri mondi, abri lomba kita brasa. Bon, esa canción que baja tremendo. Anto riba un djabièrnè, Luis Moca for di nos man Isa Boneiro, ku tabata aki huntu ku nos pa trese un tiki di jeito di Boneiro. Great. Pabien ku e produkshon aki, anto nos ta deseá hopi éksito i nos lo manera ku bisa, pronto nos lo tin artista di Aruba, ku tambe lo join e jeito aki pa nos sigui den e ambiente. Awor nos ta bai kontinuá ku mas di aktividat ku ta tumando lugá aki na Aruba. Nos ta bai pa sentro di bario Santa Cruz. Hopi hende no sa eksaktamente ainda Santa Cruz ta asina grandi, ku tin asina tantu klup, ku tin asina tantu kos den dje, pero hopi biaha e sentro di ora bo tende di sentro di bario Santa Cruz, hende ta bruha, pues no sa ainda ta unda direkto nan tin ku bai, a kos ku nan tin ku traha riba dje, pa pronto lo por konosé esaki tambe. Nos tin awe Nivi ku nos. Kon ta bai, Nivi? Bon dia. Bon, bon, nos ta bon. Nivi Maduro tambe konta nos un poko di un dia di famia ku lo tuma lugá na sentro di bario Santa Cruz. Yes, promé ku mi kuminsá, manera ku Ivan mes a bisa, hopi hende sa unda sentro di bario Santa Cruz ta keda. Anto, esei ta nos challenge mas grandi eigenlijk. Nos ta keda net pa nort di Veld di Estrella. Veld di Estrella, tur hende Veld di Estrella, mi ta kere 80% di Aruba sa unda Veld di Estrella ta keda. Pues e net pa nort dje nos tin un veld chikito di futbòl, anto den e trailernan einan nos situá awor aki nan. Nos ta trahando riba infrastruktura, nos ta purbando di haña fondo aki aya pasobra nos tin nos mesun gebou tambe. Mirando ku nos ta sentro di bario baby di Aruba, nos tin manera shete aña so kompará ku tur e otronan ku tin. Pensa, obviamente, den nos bario, por sierto, anochi, Shetor tin oportunidat di mira e programa ku un dia mas, e di dos edishon, di dos season di programa ku informashon di Aruba. It happens to be, despues ku nan kaba na Sabaneta, nan tambe drenta den e bario di Santa Cruz, kual ta un di e barionan hopi, hopi grandi, por sierto. Anto, toch, e sentro di bario a keda chikitu. Si, ja, e parti ku a hunga ròl ta e COVID periode, kaminda ku tur kos a vries einan tambe, no? Dus, nos a kuminsá 2017, tur kos a kuminsá kana bon, nos a haña hopi hende ku a yuda, nos a kuminsá ku e veld i un trailer, i despues e COVID periode a yega, kaminda ku einan nos a vries. Anto, aña pasá, huntu ku e proyekto di Bario Úniko huntu ku sede, i tambe Samenwerkende Fondsen Caribe, no, nan a bin ku e bunita proyekto di tin programmaleider den kada sentro di bario den tur e sentro di bario na Aruba. Nos a mira ku ta funshonando tremendo. Korekto, trabou tin, pasobra despues di COVID hopi kos a kambia na Aruba. Dus den tur bario tur tin nan challenges tambe. Normal nobo. Si, asina mes, si. E bon i e malonan. Si, asina mes. Dus e ora nos tin ku nos trabou ta básikamente di wak kiko ta nesesidat den nos bario, anto kon nos por saka hende for nan kas, pasobra hopi hende a kustumá kaba ku despues di covid nan na kas no sinti nan mes konfortabel. Dus kon nos saka nan for nan kas, kiko nan mester ku nos por yuda nan den aktividatnan. Pa asina tambe nan por biba tòg un bida tòg saludabel i felis, no? No Imagina, bo ta gewoon. topa, bo ta topa hende ku bo tin hopi tempu sin wak, anto bo ta bin haña sa ku nan tambe ta biba den Santa Cruz. Sí, korekto. Hopi nice. Ta bai tin un un dia di famia planeá, Sí. kiko tur ta bai pasa? Sí, dia shete di yüli nos ta bai tin un un dia di famia, un family day, kaminda ku tur hende por bini, no solamente di Santa Cruz, tur hende. E meta básikamente ta pa nan sa unda nos ta keda, konosé nos hendenan tambe. Nos ta bai tin muchanan i hóbennan ta bai hunga futbòl henter dia. Nos ta bai tin kampionato di kampionato infantil, tambe hubenil anochi. Anto nos a invitá diferente kasnan di e bo a bisa e klientenan di verstandelijk gehandicap, ku nos tin tres kas den Santa Cruz, pa bin hunga bolas. Nos tin un kancha di bolas krioyo. Anto nos nan ta bin hunga bola serka nos atardi kuator pa shetor. Anto tambe gewoon nos tin mesnan aki aya, hende ku gusta dominó, nos tin dominó pa nan hunga, e muchanan por hunga tambe, nos tambe tin diferente weganan pa mucha. Anto ya, di mes e bar kushina tambe ta bon surtí. Te te pidi mi kere hasi we, bar kushina no mag faya. Sí, sí, esei. Dus e ta básikamente pa hendenan bin konosé nos lokalidat, unda nos ta situá. Kiko nos ta, ken nos ta, kiko tur nos tin pa ofresé nos pueblo di Aruba y tambe nos bario di Santa Cruz. Tin algo cu un manera cu lo boso bisti e dia ey, un color cu hende ta reconoce, ah, si mi mira un color blauw, cualkier color cu boso lo representa, bo sa, e nan ta hendenan cu mi por puntra of kisas duna conseho, mi ta kere boso por haña hopi feedback. Esey, di, di, di hendenan ku ta rond. Sí, esey lo ta eigenlijk nos trabou Esey ta un mes bon ku nos, idea. sí, mi tin ku puntra na bestuur si, ta un hopi bon idea si pa nos hasiel. Of ya, e uniform ku nos logo tambe ku ku nan por aserká nos tambe. Pero nos ta trahando basta duro sí den parti konektá bek ku nos bario. So manera mi a bisa e covid a sera hopi hende su mente di no, ya kiko mas tin, dus ya. Ainda covid ta no ta keda el a disparsé dus nan no ta no tin konfiansa mas di sali for nan kas pero tambe de dor di sede tambe ku SFC Samenwerkende Fondsen Caribe nos ta bezig tambe ta organisando diferente aktividatnan workshop tur luna nos tin workshop riba nos social media bo ta haña full e kalender te ku desèmber nos tin un bia pa luna workshop ku ta gratis kaminda ku asina nos ta hasi e research di e temanan ku Nos bario ta bisa ku esei ta nan nesesidatnan, kaminda ku nos por yuda nan den por ta un steungroep òf nos por hasi aktividatnan un bia pa siman pa e grupo ku nan tin mester e nan. Kisas riba boso Facebook ku boso ta duna e workshop boso ta mira nan, boso por pone tambe location pa nan por djis scan anto di biaha. Nos tine, pero e problema di location ta tin bia nan ta manda bo lugar robes. Bai kaminda robes. Si, si. Dus e nan, e nan nos ta purba di awor ke nan mes mi ta mi ta purbando di wak Con mi core e caminda den video pasobra hopi hende toch no sa unda Veld di Estrella ta of nan ta bruha cu Club Estrella. Deci ta mi ta kina pero mi no ta wak niun hende. Berdad, berdad tin Club Estrella y tin Veld Estrella. Club Estrella ta te otro banda. Si, si, corecto. Pero ta casi mesun con Veld cu Club. Exacto, exacto. Pero te cu awor aki nan nos tin nos tin otro siman tambe nos tin nos amiga Belkis na cerca nos cu workshop tambe di balornan y virtud. Y dia diescuatro nos tin un programa hopi special pa nos tatanan, mirando ta weekend di tatanan. Nos tin e programa yama Tatanan Campeon di shete or pa dies or na Centro di Bario Santa Cruz mes. Anto caminda nos por recorda nan, hey bo sa, bo tambe ta doing a good job como tata. Dus, pasobra hopi biaha nan ta traha duro, nan no ta wak cu nan ta haciendo bon trabou. Dus tambe nos tin cu recorda nan, hey bo sa, you're doing a good job. Great, masha great mes. Pa nos ta un placer di tene di bo y sigui bin cerca nos. Sigur cu si. Nos ta un placer di sigui por papia di esaki pasobra asina Sigur cu nos si. ta haci poco cos pa nos hendenan cuminsa conoce na Sigur unda nan cu por yega. si, pasobra mi ta cabando cu juli, augustus, september mi ta bin di bia pasobra nos ta bay tin vakantie kampnan tambe, dus mi ta Tremendo. cabando cu esena pasobra nos haci invitacion pa e hobennan pasobra no tin mucho cos pa hobennan awendia, dus nos ke purba di focus mas riba e hobennan mirando cu nan ta nos futuro di mañan. Fantástiko. Asina ta, bo ta keda kordialmente invitá pa esaki. Danki, Nivi. Yes. Nos ta bai kontinuá ku muchu mas. Nos ta bai pasa un segmento spesial ku nos tin di nos di AZV, ku ta bai papia di kosnan importante ku tin, espesialmente invershonnan ku a tuma lugá. Ban wak e segmento spesial aki di AZV. No tin duda ku kada un di nos mester tuma responsabilidat pa nos salud i hasi tur loke ta posibel pa hiba un bida sano. Pero ora malesa bati na porta, nos mester por konfia tambe riba nos seguro azv i nos sektor médiko. Ta despues di hopi aña ku Aruba, danki na e esfuerso di tur hende, tanto lokal komo turista, ta disfrutando di un rekuperashon ekonómiko fuerte i fruktífero. Esaki a resultá den sifranan positivo pa e fondo azv, kual ta krea e posibilidat pa órgano ehekutivo azv invertí den salud di un i tur. Huntu ku e sektor médiko ta bai traha duru pa renforsá i fortifiká kuido médiko na Aruba. Estudionan ta mustra ku kompará ku hopi otro isla den region, Aruba ta disfrutá di un infrastruktura médiko hopi bon hinká den otro. I aunke aki aya ainda nos por tin diskushon di kiko ta bon òf kiko por bai mihó, e bon notisia ta ku awor Órgano Ehekutivo azv tin fondo disponibel pa inbertí den vários proyektonan nobo. Kada invershon den sektor médiko tin komo meta pa amplia òf mehorá servisio médiko na benefisio di e aseguradonan di azv i di Aruba en general. Un di e invershonnan aki ta den e área di salud mental. Aki ta unda Órgano Ehekutivo azv a invertí pa e introdukshon di enfermeranan speshalisá den salud mental, e asina yamá praktijkondersteuners ggz. Pero tambe azv lo perkurá pa introdusí un sentro di krísis pa hóben i mucha. Ban laga nos ekspertonan den salud mental mes konta. Mi nomber ta Nathalie Kingsil, mi ta psichiater, trahando 12 aña caba na Respaldo y for di januari mi ta manager behandelzaken na Respaldo. Den nos, e planesnan p'e aña aki nos lo kier cuminsa cu un crisisdienst. Nos lo kier a cuminsa cu e hopi prome, pero e no ta logrando pasobra nos no tin e personal suficiente, pero pa september nos ta eigenlijk casi 100% sigur cu nos lo por cuminsa draai e crisisdienst. Y tambe nos ta bay cunsa cu Kinder en Jeugd Vakteam. Esaki ta un team specialisa pa mucha pero pa guia nan tambe na cas. Dus ora bo ta haya cu tienersnan cu tin problema pero nan no ke bin, mayornan no por forsa nan, nos por bay nan cas, papia cu nan y cuminsa cu un tratamento caba n'e momento ey. Mi ta kere bisa pa september loke cu pueblo lo ripara ta bisa e n'e momento aki no tin un crisis dins. N'e momento aki si bo famia bira malo of bo mes bira malo bo tin cu bira si bo tin cu bay dokter di cas bin cu ta e parti normal pero si bo raak en crisis si bo bay den crisis bo mester bin emergencia anto eynan bo ta worde mira. Tambe loke cu bijvoorbeeld polis ta ripara cu ora cu nan tin un hende deteni cu ta den crisis, cu nan tambe tin cu trece emergencia, nan tin cu warda, nan ta pasa basta tempo na emergencia cu e pashentnan aki. Na e momento cu e crisisdienst ta draai, esey ta nifica cu nos por bay bisa cas, nos por bay bisa dokter di cas por bel nos bisa nos hey tin un crisis na tal tal cas, mester mester un evaluacion pa wak si mester admision si of no, nos por bay na e cas, evalua e persona wak si mester admision si of no, por ta tin biaha. Esei ta loke ku nos ta spera, ta ku no ta bai tin mester mesora atmishon, pero ku nos por kumsa ku e tratamentu mas trempan pa evitá ku e mester bira un atmishon. Bon dia, mi nomber ta Aldona Blijden, mi ta traha na azv komo account manager, entre otro pa Respaldo. Destinashon di plaka, nos ta un organo ehekutivo di lei i pa lei bo tin aanspraak riba ayudo di psikiatra, psikologiko tambe, esun ku ta na Respaldo tambe. Nos tabata kier of nos a puntra Respaldo eigenlijk kiko nan mester na e prome instansia of kiko ta mas nesesario i nos kier mehora e aksesibilidat pa hende. So crisisdienst i Uitbreiding kinder jeugdpsychiatrie, ya, ta bay duna mas oportunidad pa hende por yega na ayudo cu nan mester mas lihe. Bon dia, mi nomber ta Caroline Hart, mi ta directora di Respaldo. Di e suma cu nos a ricibi di AZV, un parti ta destina pa nos crisisdienst, cu ta pa e volwasenen y tambe e kind en jeugd, y tambe e uitbreiding di e policlinica di kind en jeugd cu un vakteam. Tambe ta asina ku nos a risibí un miyon adishonal pa has tuma mas profeshonal den servisio pa asina nos por tambe baha nos lista di espera. Empleadonan ta hopi entusiasmá pasobra nos ke traha, nan ta yama na hulandes herstelgericht. Dus pa e pashènt ta haña e mihó kuido posibel, pero tambe pa e e e drecha, e e mehorá mas lihé ku ta posibel, pero tambe nos ke traha riba e parti di prevenshon. Ke men si nos por prevení pa medio di nos crisisdienst i nos vakteam ku un hende no ta yega spoedeisende hulp, pasobra ya e ora ei e ta el a eskalá kaba, pero nos ke purba den un fase mas trempan yuda e persona, yuda e pashènt atendé sea na kas òf na su konsultorio di dòkter òf kaminda ku nos mes ta bai yud'é pa evitá ku e ta e situashon ta sigui eskalá anto ku e tin ku yega spoedeisende hulp. Anto den yuda e hende mas mihó, mas promé, semper ta mihó tambe pa su salud mental. Skuchando nos ekspertonan nos por konkluí ku sektor médiko na Aruba i spesífikamente e ramo di salud mental ta den pleno desaroyo i renobashon na kaminda pa yuda mas asegurado di azv. Azv invertiendo den bo salud. Danki pa asina aki nos ta bek. Aya bo tambe ta hunto cu nos den momentonan aki pasobra nos tin Gucci Dancers den cas. Mañan anochi djasabra tin un tremendo actividad cu por cierto ya caba. Nan ta mita of un tiki mas cu mita na caminda pa yena ful e lugar. Scucha bo pa abo tambe por tey den actividad akinan. Rene, danki pa ta cume. Danki, danki pa bo shamada. Feliz, feliz dia na abo di na tur nos televidentenan ki na na Magico ku nos tin semper na Telaruba. Nos a bin un bia mas ku e akto di koronashon di lokual ku ta trata di Gucci Dancers na unda ku mi tin un total diesun reina ku ta bai wòrdu koroná. Esun di mas chikito tin dos aña. Nos ta e kategoria di baby chikito kultural. E ta bai wòrdu koroná den su stroller. Dus nos tin full show tur kos prepará. Tur ta bai bin ku nan show i diferente show di lokual ku ta trata p'e anochi. Na unda esaki ta tuma lugá? E ta bai tuma lugar na Centro di Bario Lago Heights i e ta di sinku or pa dies or, pero seis or e programa ta kuminsá drai i manera ku start ta manera bus e ta bai jong! I na momento ku nos ta wak tambe e parti akinan di e selebrashon ku ta bai tuma lugá, anto Rene importante den esaki ta Ku meskos awor e bawak e mucha hòmber di Boneiru Luis Moka, mi ta atmir'é, paso e ta e ta koe e kanshonnan krioyo tradishonal hinka nan den un forma format nobo, hasiel e mas bo sa, ami ta yam'é trendy pa e muchanan, e generashon kinan, anto esei ta bai pone ku nos muchanan ta interesá den nos konan típiko kultural. Meskos abo ta hasiendo ku e tipo di anochinan kultural akinan. Sí, korekto. E ta importante pa nos siku stimulá foral nos hóbennan, so nos ta un isla Ku nos ta gusta wak di afó, nos ta gusta kantikanan di afó promé ku di nos mes, kompará ku nos otro hermano islanan. Pero no wòri, tiki tiki nos ta yegando einan i por ehèmpel ke meneer Moka aki mes ta un di nan ku ta bai yuda nos gara e hóbennan un tiki mas den lokual ku nos mester I m'a den nos área menshoná, nos tin folklor. tres isla, nos ta mará pa un idioma, un idioma ku ta mas di 500 aña bieu ku ta nos papiamentu. Pakiko nos no halsa Loke ta di nos. Korekto. Imagina bo, di biyones di hende na mundu, nos ta e uniko tres islanan, mayoria anto, ku ta papia papiamentu. Anto esaki ta algu hopi bunita i kon nos por hasi el tambe, por ehèmpel, den forma kinan di di baile, e koronashon, reina kultural, tur esakinan ta yuda. Tur ta yuda, tur ta un parti pasobra ántes nan tabata duna poema na skol, teatro, tur kos ta diferente, e obranan di man nan a stòp, kosemento, tur e kone a stòp awor. E mesun sombré ku bo ta usa ei. Tur esakinan antes tabata un industria, Aruba tabata tabata traha esakinan, nan tabata bende nan tambe por sierto, i den kunuku tabata usa esakinan. Pero tur esakinan ta kono ku nos no mester laga bai pèrdí, Rene. I mi ta apoyá tur lokual ku ta di nos i ku bo ta hasi esaki. Awe pregunta mágiko, manera bo a menshoná. Unda nos a haña ticket? Ya, e ticketnan ta disponibel si ka tur e reinanan. Nan ta riba Facebook of bo buska nos riba Facebook di Gucci Dancers Aruba of contact mi persona ku tambe bo ta por wak mi number di telefon ta skibi riba e flyer ku ta 560 6876 i ya bo tuma contacto ku cualkier miembro di e bailadornan tambe di Gucci lo nan lo haña nan ticket. Pero meanochi no ta sigur si lo tin karchi available paso. Mi no ta sigur so nos ta mas ku mitad bendí. Si, si, mi drie vierde deel ya ta bendí kaba. Ta bendí kaba dus. Ya, pero bo por purba bo chèns. Reservá bo teke di delantá, ma manda buska speshalmente stul pa yena e lugá, so nos tin hopi hende grandi ta bai bin wak e programa. I mi ta bisa ku un variashon mas hasi general djaranson, ku tur e reinanan trae otro manera e programa ta bai ta, anto mi mes mi gemoed ta keda yen, pasobra ora mi ta traha ma parti kategoria, parti konan, anto ora ku bo ta wak e. na final e contenido final anto cada un reina ta diferente tema, diferente concepto anto m'a bisa wow esaki ta Ta un bon show. bunita, wow, di berdad. Y cu awo e presencia tambe di artista grandi kinan Luis Moca lo ta pone mas ambiente ainda. Asina mes, y el a bisa mi cu e ta bay t'ey presente, ta bay bin experiencia e anochi cultural aki, pasobra esey tambe, p'esey e programa ta yama e Coronacion di Reinanan Cultural y Anochi Cultural, pasobra e ta un anochi cu bo bay siña tur cos di Aruba den un solo shot. Hopi great esaki ta. Y atrobe esaki ta di varios aña cu bo ta haciendo, no Rene? Esaki ta di mi di cuater aña haciendo e anochi cultural aki, e coronacion tambe di biaha di mi Reinanan Cultural, pa locual ta bay tuma over di aña 2024. Y bo esaki ta great cu nan ta usa tur tur e trahenan tipico di antes cu nos, nos ta bisa nos antepasadonan a usa y nan ta trece nan bek na bida, hincando aki aya un tiki mas briyo den dje kisas, Pero halsando nos trahenan tambe. Korekto. Ami ta mantené mas tantu riba e tela katuna pa keda originalidat, pero lokual ku mi ta hunga hopi kuné ta e kolornan. So antes nos no tabatin hopi kolor, pero mi ta hunga hunga kolornan meskos por wak riba e flyer aki e kolornan di e pañanan, esaki ta un paña típiko folklor di Aruba. Mi bisawela tabata bisti e pañanan aki, anto mi wela tabata tene, anto el a mustra mi e portret, anto a base di esaki mi tin Dezember mas di binti aña ku mi grupo tin e paña aki i ainda nos ta baila den e paña aki. Hopi nice Rene. Succes den hoki caba. Danki, danki. Pabien pasobra esaki ta algo hopi bunito bo ta haci pa nos. Si i como un promotor yong tambe esey ma mi por mi no por laga afo mi ta gradici tur esnan ku a yuda mi di un manera of otro pasobra atrobe mi ta bisa ku Aruba ta un isla chikito anto si nos no cuminsa yuda otro nos yun no ta progresá bai dilanti i ami ta hasiendo esaki ku amor pa kultura e ta algu ku semper ta den mi na mi mama ta bisa nan por kòrta Renita kultura so ta sali afó dus esei ta ami i mi ta gradisi tur hende ku a yuda man boso persona tambe pa e espasio pasobra atrobe tur kos ta yuda i pa yega na e pueblo esei ta nos mensahe pa yega na pueblo pa boso bin disfruta di un anochi kultural na unda nos ta korona nos reinanan kultural. Rene, hopi éxito. Danki, Y na tur e danki. reinanan tambe. Y naturalmente pueblo di Aruba ban apoya nos hendenan, ban apoya loke ta di nos. Aki rato nos ta bek. Wak e masterpiece ki. Aruba, bo ta kla pa The Ultimate Boxing Showdown? Un evento espectacular cu lo tuma lugar den Centro Deportivo Betico Croes dia 22 di juni. Busca bo tickets awo na Hamaca Sidewalk Cafe y tambe na Manuelito's Sports Bar. Pa VIP, 593 74 30. Prepará bo mes pa un anochi inolvidabel di World Class Boxing. Sinti adrenalina, ta testigo di e poder i ta parti di e historia. See you there! Wak pa bo tei! Y nos ta bek, nos ta spera cu bo ta gozando di nos mainta manera semper. Nos ke corda bo, awe nochi shetor, hendenan a yama pidi p'e. Nos ta pasa un biaha mas ripiticion di e show Den Nos Bario. Ban wak e! keda cordialmente invitá awe nochi riba Canal 13 tin ripiticion di Nos Bario. Papiando di Nos Bario nos tin Sabaneta den cas. Con ta cu bo? Nos ta hopi bon, poco cansa pero nos ta ahí. Feliz y contento tambe hunto cu Fumoy, tambe ta Fo of ta Fu? Fumoy. Fumoy, mi sele correcto pa no mi haña zundra aki rato. Norma bon dia, despues di un fin di siman asina grandi caminda e pueblo di Sabaneta y Aruba completo a bini hunto pa asina aki haci un bon oportunidad y duna un donacion Pa asina ki yega na un bon meta. I boso logra ku loke boso spera. Sí, sigur. Un djadumingo hopi bunito. Poko kalor, pero nos a haya un bishita di publico hopi bon ku ta presente. E ta ta varia, so e dia ta ta largo. Nos a kuminsá di bia despues di misa, Dios honor. Entonces el a kuminsá di bia. Manera ku e misa kaba, e nan kaba e promé grupo ta yena e hòfi. I asina el a sigui bin ku mas. Dor ku eventonan a kuminsá move, mi tin ku bisa nos a keda hopi kontentu di e loke ta resultado di diferente forma, no solamente e plaka ku nos ta bai papia aki un rato, pero ami ta kere e union ku nos ta kreando den nos distrikto i wak nos hende sabanetanan bin huntu, bin selebrá, bin pasa un rato ameno. Pasobra esei ta importante, no? Parti sosial ta importante den un distrikto, den un bario. Anto mi ta kere esei ta un di e partinan mas importante mi ta haya ku nos ta moviendo ku E ta treciendo tur hende hunto, no? Exacto. Y ya, e, e dia ta ta importante. Nos, Hopi, hopi nice. Sí, nos ta tin un batallon di voluntario. Tremendo. Cada vez mi pensa cu nos ta tin 50 voluntario, mi no por kere. Mas. 50. Hopi, hopi Aha, nice. Voor mij ta bisa ainda un tiki mas cu 50. Pasobra por ta splica, ta tin diferente aspecto di e operacion. Cu tin call center, tin koffiemorgen, tin collecting dilanti ora bo yega. Nos, nos a haci hopi varia. Pero e ta tuma hopi tempo. Exacto. Hopi tempo y hopi mankracht, no? Hopi... Sigur, sigur. Y nos ta bay di bia pa, pa Fumoy, pa nos por gana e, e tempo aki tambe hunto cu bo. E parti di e coleccion, con a bay cu esaki? Esey a bay hopi bon. Nos a colecta na diferente manera. Dus nos ta tin, por ehempel, un koffiemorgen. Caminda nos a bende cahanan di bolo, cahanan di snacks. Y mi tin cu bisa esey a bay hopi bon, pasobra nos a bende e ticketsnan adelanta. Pero nos a haña asina hopi donacion di bolo. Tur e bolonan tabata donacion. Y hasta e cahanan tabata donacion, cu nos a bende hopi mas cu e ticketsnan cu nos a bende. Extra. Extra. Hopi bon. Nos tabata tin hendenan ta cana rond cu electrobus. Tambe nos a colecta un bon bedrag. Nos tabatin un bar cu a bende bon. Dus all in all nos tin cu bisa y e call center caminda hendenan ta yama nan nan hendenan tambe a duna un bon montante. Contribucion esey. Si. Dus nos ta hopi contento. Ami ta hopi contento via Pastor Andres. Ma sera conoci cu Yolanda mes cu tawata eynan presente anto nos tawata den e hofi nombra na dje. Hopi hopi bunita. Esey ta hopi bunita. Nice señor. Hopi bunita Persona cu hopi, e ta hopi. na bida. Juist. E ta na bida. Ivan, pa nos duna resultado, so mi tin tok hende nan ke sa e resultado, nos a acumula pa loke ta e parti e placa pa nos reparti. Ta tin algun gasto, sebo no ta tur cota por nada, no? Exacto. No ta tur cota por nada. Tin gastonan cu bo tin cu haci pa bo organisa un evento. Pero kitando algun gasto, nos tin 12.000 florin cu nos por a logra set, unda cu 6.000 ta bay pa e kapel di misa, 3.000 ta bay pa Colegio Sagrado Corazon y 3.000 ta bay pa Funari. Y awenochi despues di misa tin un ceremonia awe na misa, nos ta bay bek den hofi, anto nos ta haci simbolicamente e e e nos ta duna bek e donacion. Dus awe nos ta bay culmina. Ey por cierto e hofi ta masha dushi mes, e palonan cu tin nan pa e sombra E ta hopi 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 nice. Anto e e musica di di e di e tipiconan y despues bo ta tin Grupo Betico hunto cu Robert y su solo banda show tawata tremendo. Hopi hopi nice. Pabien. Esei mester duna nos idea, mi ta anticipando un poco Ivan, pa pa futuro, pero ya tin manera un comision lantando den hunto cu nos, hunto cu e grupo di misa, pasobra nos ta kere cu e di tres Christmas Village cu nos ta bay ta organisando december, ta mirando asina grandi, Cu ta poco peligroso pa nos keda mantene canti camina Savaneta, nos haya hopi, no reclamo den si rede, pero conseho nos a haya di departamentonan cu boso wak bon unda boso ta bay pasobra e ta birando grandi y e punto di vista seguridad di ciudadano ta importante. Nos ta optando, e ta mustrando cu e ta canando cu nos lo bay ta. den e area di Hof Yolanda, hunto cu e parking lot di misa, crea full un un Christmas Village mas grandi, un bazaar y e biaha aki nos ta bay bin cu, nos ta bay bin cu feria. Tremendo. Nos tin un minuut aki pa nos pone, tin un primicia di algo cu mi no ke pa e programa cera sin Tin mas primicia mi no cuminsa. Kooiman. Ah, si, ok. Ah, si. Danki pa kona. Ok, pa termina, manera nos a bisa Colegio Sagrado Corazon y Funari nos ta yuda cu e greenhouse. Funari ta ya ta riba nan mes tambe bezig. Nos ta bay dura empuje. Pero di parti di Colegio Sagrado Corazon nos ta ricibi for di Kooiman un percola masha grandi, masha bunita cu nos ta bay instal'é na e school cu ta bira e inicio unda cu unda cu green e netnan bo sa, bira un greenhouse. Pero esey a bin acerca bo cu no ta tur ora bo ta haya donacion na placa, bo ta haya donacion na material. Y un biaha mas Kooiman otro ora cu keda cla nos ta bay haci un presconferencia hunto cu tur hende cu ta di haber. Pero ya mi por indica caba cu danki na Kooiman. Y Santa Rosa tambe ta yuda nos y nos ta yegando caba bisa e meta di yuda scolegio ya bo ta wak e ta fortificando caba. Fantastico. Bo mesa Norman. Pa nos ta un placer di tin bo cu nan un rat sini pa djis pa nos sea esaki. No lo olbida awe nochi tin misa, to? Tin misa te cu shete pa ocho pero despues di misa tin un anochi social den Hof Yolanda y eynan nos ta droga. Hopi bon, hopi great. Nos ta bai den un break pa nos drecha, of nos drecha, nos nos yega nos bin ku e parti final di nos mainta awe. Ocho di yüni, si abo i ami ta bisti blou, pasobra nos bandera ta blou i nos tim nashonal Aruba Dushi Tera ta hunga den Stadion Guillermo Trinidad pa ocho djanochi Enfrentando e seleccion di Corsou, Aruba ban p'e, ban uni forsa, Telaruba, bo canal di deporte Rey Futbol, conhuntamente cu Arubanza Futbol Bond ta invita bo pa hunto dia ocho di juni nos drenta Stadion Guillermo Trinidad apoyando Aruba, Aruba, Aruba! Y así que también nos llega na parte final di otro edicion. Ay, esta un douche. Awe que ta un douche dia. Sí, ta Tur dia ta douche dia, bro. Pasó cu ta djabièrnè. Pero djabièrnè ta extra. Pasó ta fin di siman, ba traha duro, tur hende ta conta e horloge, aki ora trabou ta caba. Sí. Pero atrobe nos ta contento cu abo acompaña nos. Hopi agradecido na tur nos invitadonan. Ivan, y manera semper tur esnan cu kier join nos tambe, semper nos ta menciona esaki, no duda den contacta ami, Ivan, Ellison, bo por riba Facebook, tur caminda bo ta haya nos, pero kinan tambe bo por yama, bo ta puntra, bo ta yama sinku ocho sinku un mil, bo ta puntra Andreina pa nos number bo duna bo, bo ke ta den e show, of si no bo ke ta nos partners, nos partners tambe por, esaki ta meu number, sinku ocho sinku un mil, bo ta puntra pa señora Jackie of Linchi y bo ta nos partners. Hopi hopi great, pa nos ta un placer haci esaki pa boso, pero nos ke keda corda bo, no lubida awenochi, importantisimo. Den nos bario y nos ta den Sabaneta, den bo cas. Correctamente, bo ta bay wak asina hopi cos di e bario aki nan, e prome districto di Aruba, y bo ta bay sera conoci cu asina hopi cos, cuanto industria Savaneta ta tin. Nan a purba tur cosho no, hende aki ta hendenan di reto, nan no ta give up, nan ta keda purba y aki ta unda mi ke invita bosonan un bes mas. Shete ora bay. Ba ripara cu nan ta sinta cu cusinchi na lo cansancio. Nos ta traha duro nos. Cansancio di haci hopi Parti lomba trahando, ta hende. Hende trahadó nos ta. Tur kos bon shona. Nos ta stima boso tur. Gosa dia y nos ta topa bek otro siman djaluna ku poder di Dios. Bye bye. Bye.